Tov zorqv hietv mienh muoz yietc zungv oc. Yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz, longc hnyouv haic ih ndorm mbuo bung benx zuqc nor wuov leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc aengx duqv nzuonx daaih buangh daaih yiem naaiv, buangh nduov wuov I Sin Fin-Saeng njaaux Lomaa Sou oc. Fin-saeng bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng liuz naaiv, zipv deix mienh muoz liuz naaiv nduov wuov tengx daux gaux oc fin-saeng. Laengz zingh oc, a'hneiv zipv fin-saeng ziex dauh orqc, nduov wuov a'hneiv aengx duqv buangh mbuo nqaeqv norm leiz-baaix mi'aqv orqc, mv duqv nduov wuov buangh yiem naaiv Zoom nduov wuov. Hnangv naaic ih muonz a'hneiv aengx duqv buangh meih mbuo yietc zungv oc. A'hneiv zorqv yieqv meih mbuo yietc zungv, yaac zipv taux meih mbuo yietc zungv orqc. Nduov wuov bun mbuo lomh nzoih muangx fin-saeng ih muonz aengx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh orqc. Naaiv mbuo oix jiez gorn jiu bun fin-saeng nor mbuo daux gaux orqc, tov Tin-Hungh tengx mbuo, yienx jauv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac koi mbuo nyei hnyouv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv yie mbuo, bun yie mbuo maaih qangx duqv gapv doic yiem naaiv Zoom ziex norm guoqv nyei mienh muoz doic, bun yie mbuo haih duqv hnangv nor yiem naaiv Zoom hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh fin-saeng gorngv nyei joux waac yiem Ziouv daaih, longc Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo lingh wuonh henv jiez daaih, tengx yie mbuo hnoi-hnoi gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, zoux meih nyei bou yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo koi norm qangx dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ok, tov juix ziangh hoc bun fin-saeng orqc. Longc hnyouv aengx duqv buangh mbuo oc. Jiex daaih norm leiz-baaix yie mv duqv yiem biauv liuz ziang naaic piatv mv duqv caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv orqc. Haiz korv-fiqv nyei, yie daaih zoux maaih qangx nor yaac maaih gong-bou yiem ganh bung daaih zoux mv hingh. Mbuox dangh mienh muoz, aa deix aengx yie mbuo aengx caangh laangh mangc gaax hnangv haaix nor. Yiem naaiv mingh nor maaih i ziex hnoi dongh yie mv yiem biauv, yie mingh nyei dorngx se mv mbienc ndau wuov nyei njaaux sou mbuo. Maaih deix nor yie yiem jienv cix ndaix faam hlaax 17, caux jienv ndau wuov, faam hlaax, faam hlaax maaih yietc nzunc, feix hlaax se mv maaih, hmz hlaax nor maaih i norm leiz-baaix yie mv yiem, hmz hlaax nor ndau wuov, hmz hlaax 19 caux 28 yie mv yiem. Ndau wuov nyei faam hlaax nor maaih yietc norm hnoi, ndau wuov nyei yie mv yiem. Deix zuov hiuv duqv hnangv haaix nor liuc leiz liuz nor maanc daaih mbuox naaiv gauv, gauv daaih aengx caux mbuo jiu tong. Ih zanc naaiv mbuox jienv mbuo ndaangc, yietv, bieqc ndau wuov faam hlaax, feix hlaax, hmz hlaax, taux betv hlaax nor, jiez gorn maaih wuic, maaih wuic camv nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih camv bung wuic, dongh wuov yie oix zuqc mingh. Yie mingh nyei ziangh hoc nor daaih jaax-nziouv mbuox ziangx mbuo liuz mangc gaax, lorz haaix dauh daaih tengx div fai, fai ndau wuov nyei benx horqc saeng wuov deix mbuo haaix dauh haih longc deix qangx daaih mbenc Ging-Sou taan bun yietc zungv fai. Deix mbuo maaih maanc caangh laangh, yie gorngv diqv dien hnoi-nyieqc bun mbuo mbungh jienv ndaangc. Hnangv nor nor mbuo biu bieqc mbuo nyei Ging-Sou aqv. Jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc taux da'betv zaang da'10 yiemc. Ih muonz se benx nyeic hlaax 24, yie mbuo mv bung lungh muonz zanc, mbuo bung se benx lungh ndorm zanc aqv oc. Laengz zingh haic mbuo jiez sin nziouv nyei daaih caux jienv muangx Ging-Sou. Hiuv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc maaih deix mbuo yiem jienv ndau wuov ndeic, ndaam jienv nzuqc ngau, ndau wuov nyiex jienv jui, fai zoux jienv gong, yietc binc zoux gong yietc binc muangx, gengh a'hneiv haih duqv hiuv gorngv mbuo ngorc lorz Tin-Hungh nyei waac, yaac oix maaih buonc duqv juangc jienv hoqc liuz bun mbuo haih duqv fingx. Mv gunv gong-bou ndongc haaix hniev, gong-bou ndongc haaix beqv, mbuo yaac zorqv jienv ziangh hoc daaih bieqc daaih hoqc Ziouv nyei waac naaiv gengh longx haic. 11 yiemc mbuo jiez gorn borqv jienv mingh. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv fin-saeng, fin-saeng share fai? Tov zuiz, yie buatc nyei, yie laaic mbuo yietc zungv yie za'gengh buatc. O, gengh mbuo mienh naaiv gengh gox. Ndau wuov maaih yietc norm mienh gox mienh nyei baengc, naaiv mungh ndongv nyei baengc naaiv. Ndau wuov nyei maaih deix se mv gaengh butv, maaih deix nor butv lauh loh. Dongh wuov butv mungh ndongv nyei baengc, dongh mbuo mv butv wuov deix wuov mv dungx butv oc. Ndau wuov nyei, yie butv mungh ndongv nyei baengc daaih da'lauh aqv. Nor nor ndau wuov nyei mangc taux Ging-Sou nyei waac. Mv dauh, tov zuiz. Maaih dauh janx fin-saeng ninh lorz buatc yie, ninh yiem go haic nyei, ninh oix caux yie jiu tong, deix daaih caux ninh gorngv waac, ih zanc mv duqv qangx gorngv aqv. Naaiv benx mbuo hoqc Ging-Sou nyei qangx. Yiem naaiv ndau wuov 8 zaang 11 yiemc, nzunc baav nor mbuo youc dorh i yiemc daaih juangc jienv gorngv gauh camv nor mbuo mangc yietc yiemc yietc yiemc nyei mingh aqv. Weic zuqc yietc yiemc ganh naaic mv baac maaih waac-nyouz camv gau, maaih ziex nyungc eix leiz yiem yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou dongh wuov mbuo haih juangc jienv mangc muonc. Hnangv nor jiez gorn mangc 11 yiemc, Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daaih. Naaiv benx ndo nyei waac, benx ndo nyei waac dongh Ging-Sou mbuox taux mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh maaih qaqv bun daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih. Naaiv mbuo buatc gengh zien nyei, cuotv liuz bangc Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, ei Tin-Hungh nyei za'eix, daic mingh nyei mienh naaic ninh maiv haih nangh. Mbuo mv gunv ndie-sai ndongc haaix guai, ndie-sai ndongc haaix longx, ndongc haaix henv, yie zoux zoux maaih qangx nor yie tengx mienh ndau wuov faan waac. Yiem naaiv dinc maaih deix ninh mbuo mingh buangh ndie-sai, ndau wuov ndie-sai naaic gaax ninh mbuo, se gorngv meih nyei baengc hniev daaih, meih ganh tauv qiex mv gaux aqv. Meih nyei qiex zutc mi'aqv, qiex nzengc mi'aqv. Meih maiv haih tauv qiex aqv. Nor wuov nzunc naaiv meih oix yie mbuo nzuiz yaang bieqc wuov ndiev meih nyei piom mingh tengx meih borqv jienv, tengx meih cui jienv meih nyei piom tauv jienv qiex bun meih fai? Maaih deix ndie-sai hnangv nor jaa-ndaangc naaic ziangx baengc mienh. Maaih deix baengc mienh ninh mbuo haih dau daaih gorngv, se gorngv yie ganh mv haih tauv qiex gaux nor, mbuox ndie-sai maiv dungx topv yaang gan yie nyei mba'zorng njiec taux ndiev tengx yie tauv qiex, weic zuqc yie daaih daic mi'aqv. Meih nzuiz jienv yaang ndiev yaac tengx yie nyei piom ndau wuov biomv jienv nziaaux, buatc nyei ga'sie hnoi-hnoi hnoi-hnoi wuov hnangv. Yie zien-zien yie zungv daic mi'aqv. Hnangv naaic nor mv dungx tengx yie tauv qiex aqv. Ndau wuov nyei maaih deix se gorngv da'faanh haih njoux duqv maengc nor se gunv bun ndie-sai zoux. Mv gunv hnangv nor, ndie taux mbuo daic maengc nyei ziangh hoc, mbuo baengc hniev daaih, ndau wuov mbuo daaih ganh maiv haih tauv qiex gaux longc aqv. Mbuo nyei maengc leih mbuo nyei sin, mbuo daaih daic mi'aqv. Ndie-sai oix hnangv haaix nor zoux yaac mv haih tengx mbuo nqamv mbuo mv nangh aqv. Nduqc nyungc ninh mbuo haih dapv jienv yaang, tengx mbuo cui jienv mbuo nyei piom zoux gong jienv mingh hnangv. Mv baac haaix zanc ninh mbuo yietv bungx daic naaic norm jaa-sic fai ninh mbuo yietv baeng diuh yaang liuz nor, baeng diuh jaangh liuz nor, mbuo za'naaic mv haih dongz yietc nyungc aqv. Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien nyei. Mv zeiz dauh dauh daic mingh nyei mienh haih nangh daaih. Mv baac daic mingh nyei mienh haih nangh daaih se oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei za'eix, liuz aeqv, ei Tin-Hungh mbenc daaih wuov. Se gorngv bangc Tin-Hungh nyei qaqv, ei Tin-Hungh nyei za'eix, doix Tin-Hungh dingc daaih wuov nor, nyungc-nyungc haih benx duqv, mv maaih haaix nyungc haih laanh fai haih dangv duqv zuqc. Dongh heuc Yesu nangh daaih wuov dauh Singx Lingh yaac haih bun lungh ndiev sienx nyei mienh haih nangh daaih. Nangh nyei ziangh hoc ninh maaih i nyungc nangh. Maaih deix mbuo benx baengc hniev daaih mbuo ndortv maengc liuz aeqv, Tin-Hungh aengx borqv qangx, aengx borqv maengc bun mbuo nangh daaih. Maaih nyei. Maaih deix mingh taux ndie-sai biauv baengc hniev daaih, ndie-sai ndo wuov zorc gau jomc za'eix aqv. Ndie-sai gorngv daaih dunx jienv ziangh hoc daic aqv. Mbuo hmuangv doic oix gorngv leih hiaang waac, oix gorngv haaix nyungc oix gunv gorngv aqv. Aengx hmuangv doic daaih buangh nzoih gorngv ziangx leih hiaang waac nzengc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh aengx bun ninh maaih maengc, aengx yiem douc baav, aengx yiem hnoi baav, hlaax baav, nyeic hnyangx baav, Tin-Hungh haih zoux duqv, haih dongh ndie-sai maiv haih zoux. Maaih deix mv zeiz mbuo mienh mv baac Janx. Maaih Janx ninh mbuo yiem gu'nguaaic biauv gengh hlang nyei biauv, ninh mbuo mingh zorc biauv, mingh gomv biauv, mingh fioux gu'nguaaic biauv-ngorh. Aeqv, yiem gu'nguaaic i buo nzangh nyei biauv ndortv njiec, dorh m'nqorngv mingh zong ga'ndiev xi mangh. M'nqorngv ndo wuov nyei mbaaix m'nqorngv-famv siangx cuotv ga'nyiec maengx nyei. Aeqv, ninh mbuo mingh taux ndie-sai biauv, ndie-sai gorngv mv dauh mienh daic mi'aqv, m'nqorngv-famv cuotv tengx ga'nyiec daaih daic mi'aqv. Maiv haih ndo wuov, maiv hnyouv za'eix, maiv haih tengx aqv. Mv gunv zorqv m'nqorngv-famv dapv jienv gu'nyuoz ndo wuov nyei lunh jienv liuz yaac daaih mv haih heuc mv dauh mienh mv nzuonx aqv, mv haih nqamv mv dauh mienh mv nzuonx aqv. Mv baac Tin-Hungh bun ziex dauh m'nqorngv-famv mborqv huv, m'nqorngv-korqv huv, m'nqorngv-famv cuotv nyei Janx, bun ndo wuov ndie-sai mangc liuz daic mi'aqv, mv maaih maengc aqv, zungv mbenc jienv dorh mingh biopv aqv. Mv baac Tin-Hungh aengx bun laanh baav aengx nangh daaih, haeqv ndo wuov ndie-sai, yiem wuov ndie-sai biauv ziex dauh. Naaiv Janx ninh mbuo fiev sou cuotv daaih gorngv taux ziex dauh, dongh wuov ninh mbuo duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic, duqv zipv mbuoqc horngh nyei sic, naaiv se benx Giduc mienh. Weic zuqc dauh mienh, dauh Janx naaic ei ndie-sai mangc daaih mv benx aqv, mv baac ninh nyei hmuangv doic longc qaqv longc qaqv daux gaux, ninh mbuo nyei jiu-baang mienh gapv hnyouv, ziex bung ziex louc nyei longc qaqv daux gaux. Maaih laanh baav mienh Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mv gunv m'nqorngv-famv cuotv ga'nyiec ndo wuov m'nqorngv-korqv daaih, mv baac aengx maaih maengc nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc maengc se Tin-Hungh bun daaih. Maengc Tin-Hungh nyei, maengc Tin-Hungh bun daaih. Se gorngv Tin-Hungh mv bun wuov dauh mienh nyei maengc dangx fai jomc, mv gunv baamh mienh hnangv haaix nor zoux yaac daaih mv haih nzengc wuov nyungc. Yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc sai-gorx caux Yesu heuc ziex laanh daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Yesu ganh heuc daic mingh nyei mienh nangh daaih. Maaih deix Tin-Hungh bun sai-gorx mbuo, bun ndo wuov nyei ziex dauh douc waac mienh, bun ninh mbuo maaih qaqv maaih ndo wuov lingc. Baulo yaac yietc dauh, ndo wuov nyei E^li^yaa yaac yietc dauh, maaih ziex dauh, dongh Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun ninh mbuo maaih naaiv nyungc mbuoqc horngh nyei qaqv, dongh wuov mienh daic mingh, mbuo dorh buoz maan jienv daux gaux, Tin-Hungh bun maengc aengx nzuonx daaih njiec wuov dauh mienh nyei sin. Naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv taux, gauh camv se gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Naaiv yiemc Ging-Sou Lomaa 8 zaang 11 yiemc se mv zeiz gorngv taux buonv-sin sin zaangc nyei daic. Mv baac gorngv taux mbuo buonv-sin daic mingh liuz aeqv, mbuo nyei lingh wuonh, dongh wuov oix zuqc daic da'nyeic nzunc wuov, gorngv taux naaic, gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv haih tengx mbuo baamh mienh mbuo daic mingh mv baac mbuo nyei lingh wuonh aengx haih duqv nangh daaih. Gorngv taux naaiv nyungc qaqv. Yie dorh mbuo beiv mangc mbuo wuov Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16 mingh taux 17 yiemc, tengx jienv dengv taux ih zanc mv yiemc Ging-Sou, dengv taux Lomaa 8 zaang 11 yiemc. Se gorngv yie oix dorh mbuo mangc muonc nor, yietc yiemc Ging-Sou naaic yie dorh ziex norm dorngx daaih dengv taux, beiv taux, beiv taux nor, ndau wuov nyei, mingh duqv gauh jangv, mv baac longc ziangh hoc lauh haic. Za'heix hnangv nor zoux nor, mbuo ziex hnyangx nyei yaac mv haih hoqc Lomaa mv buonv sou mv ziangx. Hnangv nor yie dorh beiv mangc nyei Ging-Sou dorngx baav daaih tengx mbuo bieqc hnyouv se zoqc nyei, mv ndongc haaix camv. Naaiv beiv mangc nyei Ging-Sou taux ndau wuov nyei Da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16 taux 17 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv, mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. 17 yiemc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziouc oix duqv nzipc Tin-Hungh liouh bun ninh nyei baeqc fingx nyei fuqv. Gengh longx haic. Mv norm dorngx naaiv tengx mbuo ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih lamh hnamv. Da'7 yiemc naaiv mbuo buatc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Weic mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv liuz, Tin-Hungh maaih ziangx fuqv, Tin-Hungh maaih ziangx fuqv-buonc, Tin-Hungh maaih ziangx zingh nyeic bun ninh liouh jienv. Tin-Hungh mbenc ziangx liouh jienv. Mv gaengh taux ziangh hoc Tin-Hungh mv bun mbuo. Hnangv ndau wuov mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo mbenc ziangx ninh mbuo nyei dorng jaa nyei lui-houx, mbuo mbenc ziangx ninh mbuo nyei siou-setv nzueic gau. Ziex hnyangx naaiv mv gaengh ndaangc maengx nza'hmien maengx, dongh mienh diex maac mingh lorz mbenc ziangx ninh mbuo nyei siou-setv, ninh mbuo nyei lui, ninh mbuo nyei houx, ninh mbuo nyei nqorngv-beu, ninh mbuo nyei jiem-limc nyaanh limc ziex nyungc mbenc nzoih nzengc. Mbenc ziangx mingh mbuo mv gaengh bun ninh mbuo, mv gaengh cunv bun ninh mbuo, weic zuqc mv gaengh taux ziangh hoc, maiv gaengh horpc ziangh hoc. Mv baac taux dorng jaa hnoi, taux cing-jaa hnoi, ndau wuov fatv deix ziouc koi daaih bun ninh mbuo taux wuov hnoi ziouc zuqv jienv zorng jienv nzueic gau. Weic zuqc mbuo jaa-ndaangc bun ninh mbuo, dangh ninh mbuo mv haih siou, ninh mbuo mingh zoux la'hlopv liuz yaac maiv horpc qangx nor, longc daaih maiv maaih yietc nyeic. Zuov taux horpc qangx nyei ziangh hoc, mbuo zorqv ninh mbuo nyei siou-setv nzueic gau, dapv jienv faang, dapv jienv kapv, siou jienv longx-longx wuov, koi nqoi daaih bun mbuo nyei dorn zuqv, bun mbuo nyei sieqv zuqv, weic wuov norm lengc jeiv nyei cing-jaa yinh. Hnangv naaic Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh siou liouh longx jiex, nzueic jiex, maaih jaax-zinh jiex nyei fuqv zuov jienv mbuo mouz laanh ninh nyei naamh nyouz, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Mbuo buatc Ko^lin^to, 1 Ko^lin^to da'3 zaang 17 yiemc maaih naaiv deix porv mengh nyei waac, yaac tengx mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nyungc waac. Aengx borqv jienv mingh, dongh Tin-Hungh liouh bun Giduc, mbuo yaac oix caux ninh juangc jienv nzipc ni. Dongh wuov Tin-Hungh liouh ziangx bun ninh nyei dorn ninh nyei sieqv wuov deix yaac maaih. Liuz wuov dongh Tin-Hungh liouh jienv bun ninh nyei Dorn, Giduc, Yesu wuov, mbuo yaac haih duqv maaih buonc caux jienv Yesu juangc jienv nzipc. Mienh muoz, norm dorngx gengh longx haic. Gengh longx haic. Mbuo mangc, Tin-Hungh maiv daan liouh fuqv-buonc bun gorqv-zeic bun meih caux yie. Meih ganh maaih meih nyei fuqv, meih ganh maaih meih nyei buonc, yie ganh maaih yie nyei fuqv, yie ganh maaih yie nyei buonc. Mv baac mbuo naaic corc mv gaux, mv gaengh nzengc. Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo naaic mv gaengh nzengc. Ging-Sou gorngv, dongh Tin-Hungh liouh bun Giduc, Giduc naaic haaix dauh? Yesu. Yesu naaic haaix dauh? Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo yaac oix caux jienv ninh juangc jienv nzipc, oix caux ninh juangc jienv nzipc. Hnangv naaic mbuo duqv ziex gouv nyei, maaih gouv dongh wuov mbuo nyei buonc Tin-Hungh liouh bun mbuo, weic mbuo hnamv Tin-Hungh, weic mbuo ndo wuov siev jeiv weic Tin-Hungh, weic mbuo siev jeiv zoux kuv fienx nyei gong, maaih ziex nyungc. Ih zanc meih mbuo maaih ziex dauh, ndo wuov meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, meih mbuo haiz yie loc ceng meih mbuo maac nyei, weic zuqc meih mbuo jienh zunh kuv fienx, meih mbuo mingh ziex norm dorngx, aqc haic nyei dorngx, kouv haic nyei dorngx, duih mbiungc, liemh ndorn nzengc, jauv zaangc mbiaangc gau, ndo wuov nyei geh cieqv ndortc faaux faaux mv duqv, aengx ndortv, aengx huix njiec cieqv ndortc king, nguaih nguaih ngoi yangh nyei jiez sin daaih aengx fongv jienv cieqv ndortc mingh. Maiv gunv jauv go, maiv gunv jauv mbiaangc, maiv gunv ndo wuov lungh duih mbiungc longc haaix kouv, meih mbuo mingh zunh kuv fienx. Naaiv meih mbuo nyei fuqv maaih camv haic, maaih camv haic bun jienv meih mbuo, liouh jienv zuov jienv meih mbuo. Liuz mbuo naaic mv baac mv gaux, mbuo naaic yaac mv gaengh gaux. Dongh wuov Tin-Hungh liouh bun Giduc wuov deix, weic bun Yesu wuov deix, mbuo corc aengx maaih buonc caux jienv ninh juangc jienv nzipc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou liuz buangv hnyouv haic aqv, a'hneiv haic aqv, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Dongh wuov Tin-Hungh liouh bun Giduc nyei buonc naaic, mbuo mv duqv zoux. Meih yaac mv duqv siou liouh, yie yaac mv duqv siou liouh, meih yaac mv duqv njiec buonv, yie yaac mv duqv njiec buonv haaix nyungc. Tin-Hungh ganh mbenc ziangx. Liuz wuov bun mbuo duqv nzipc. Dongh yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei deix nor, mbuo haih duqv seix deix mueic aqv. Dongh wuov yiem Meiv Guoqv fai yiem Canada Guoqv norm, yie dorh naaiv daaih benx nyungc zeiv bun mbuo. Meih mbuo mangc gaax, mbuo cuotv seix yiem Laauh deic. Liuz aeqv, weic gongx ciangv mborqv bieqc mbuo nyei deic-bung, zoux bun mbuo nyei deic-bung mbaaix zunc mbuo mienh maanh baeqc fingx biaux nzaanx nzengc. Aeqv, weic biaux maengc aeqv, mbuo biaux cuotv taux Taiv deic. Weic haaix diuc mingh Taiv deic? Weic zuqc Taiv deic se gauh fatv, gauh fatv jiex, gauh hungh heic jiex bun mbuo biaux maengc. Aeqv, mbuo biaux taux ndau wuov Taiv deic daaih, yaac aengx benx biaux deic-bung nyei mienh yiem wuov zuov doh doh naanc naanc nyei. Aeqv, mbuo yiem wuov mbuo mv duqv zoux haaix nyungc siou liouh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Liuz aeqv, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, koi qangx bun mbuo daaih taux Meiv Guoqv. Daaih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo mv duqv jaa-ndaangc domh mienh diex maac, mbuo nyei ong-gux ziex doic nyei, mv duqv zoux haaix nyungc, mv duqv siou haaix nyungc, mv duqv njiec qaqv, mv duqv njiec buonv haaix nyungc bun mbuo. Mv baac mbuo bieqc deic-bung daaih, mbuo duqv deic-bung nyei nyaanh, duqv bieqc deic-bung nyei nyaanh. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo maaih baengc buonv-sin waaic fangx, m'zing maengh ba'zaux waaic, m'normh ndung waaic fangx wuov deix, maiv haih gorngv waac wuov deix, aengx duqv hungh jaa nyei ziex ndunh nyaanh daaih yungz jienv. Hlaax hlaax nyieqc hungh jaa bun nyaanh mbuo, mbuo maaih zinh nyaanh daaih nzou biauv, maaih bun dangh douz maaiz nyanc maaiz hopv. Liuz aeqv, dongh mbuo gox benx ndau wuov mienh gox mienh wuov deix, aengx duqv mienh gox mienh nyei nyaanh. Naaiv zinh ndaangc mbuo zungv mv duqv zornc, zinh ndaangc mbuo zungv mv duqv zoux haaix nyungc daaih siou an jienv wuov, mbuo nyei domh mienh diex maac yaac mv duqv zoux haaix nyungc. Bun mbuo baeqc baeqc bieqc daaih duqv nzipc. Ni, naaiv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Tin-Hungh liouh jienv mbuo maiv duqv zoux yietc nyungc, aeqv, baeqc baeqc nyei duqv zipv. Yiem mv norm baamh gen mbuo zungv duqv seix mueiz mi'aqv. Maaih mienh ganh mv fingv taux naaiv. Maaih mienh camv haic kungx zaeng buoz zipv, zaeng buoz zipv, a'hneiv zipv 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 hnangv, maiv jangx zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zungv zorng-mbenc bun mbuo biaux deic-bung nyei mienh ziex hnyangx aqv. Hnangv nor, naaiv se benx nyungc zeiv. Yie gorngv taux se weic zuqc dongh wuov Tin-Hungh liouh bun Giduc wuov deix fuqv wuov, meih mv duqv zoux haaix nyungc, yie mv duqv zoux haaix nyungc. Mv baac weic mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz hnangv, aeqv, Tin-Hungh yaac aengx bun mbuo maaih buonc duqv nzipc caux jienv. Hnangv nor sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo buangh zuqc haaix nyungc naaic mbuo maiv ndortv hnyouv. Buangh zuqc baengc hoic mbuo, mbuo yaac maaih noic diev jienv weic zuqc mbuo maaih noic diev duqv taux setv mueiz nor, Tin-Hungh siou liouh zingh nyeic bun mbuo. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc baengc yaac maiv dungx ngopv, buangh zuqc sic yaac maiv dungx ngopv, buangh zuqc haaix nyungc aqc kouv nyei jauv yiem seix zaangc maiv dungx ngopv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo corc maaih maengc ziangh. Laengz zingh Tin-Hungh corc siou liouh jienv deix fuqv, siou liouh jienv deix zingh nyeic bun mbuo taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc, aeqv, mbuo ziouc duqv gaanv jienv mingh zipv, gaanv jienv maaih buonc a'hneiv duqv ndo wuov zipv dongh wuov mbuo mv duqv zoux haaix nyungc Tin-Hungh liouh ziangx bun ninh nyei Dorn Giduc wuov. Weic zuqc mbuo siouc kouv hnangv Giduc siouc kouv nor, mbuo yaac oix duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Hnangv naaic, mbuo dorh mbuo mangc, mbuo maaih Singx Lingh caux, mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx. Mbuo maaih dongh Tin-Hungh laengz deix waac naaiv, maaih Singx Lingh da'yietv benx zorng-zengx, da'nyeic mbuo nyei lingh wuonh. Dongh mbuo mv norm sin, mbuo mv dauh mienh, mbuo mv dauh lov naaiv, mbuo maaih lingh wuonh nyei. Se gorngv haaix dauh gorngv ninh mv maaih lingh wuonh nor, ninh benx ga'naaiv-daic. Ga'naaiv-daic cingx daaih mv maaih lingh wuonh. Mbuo ziangh jienv nyei mienh aah, maaih lingh wuonh. Mbuo ndo wuov, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo gorngv wuonh. Mbuo zaangc mienv ziangh hoc mbuo gorngv wuonh mbaeqv. Mbuo maaih naaiv norm wuonh, mbuo cingx daaih ndo wuov bueix njormh naaic haih mbeix mbeix. Mbeix buatc wuov nyungc haeqv, wuov nyungc haeqv, mbeix buatc maaih deix mbuo mbeix buatc a'hneiv, mbeix buatc orn-lorqc jatv, gauh mbui gauh siangx nyie daaih. Maaih deix mbuo mbeix buatc gamh nziex gauh biaux ziex nyungc hungh hungh hae hae nyei, biaux gauh cuotv hanc nzengc, wuov nyei mbuo ganh da'naaiv gamh nziex gauh nyie daaih. Ni, mbuo maaih wuonh, mbuo maaih lingh wuonh nyei. Se gorngv mv maaih nor, meih bueix njiec naaic ziangx mi'aqv. Ndau wuov nyei meih mv haih mbeix haaix nyungc aqv. Meih nyei wuonh naaic mv maaih haaix nyungc jiu tong yiem wuov ndaangc nyei jauv, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv naaic maiv maaih aqv. Hnangv naaic maaih nyei. Mbuo maaih i yiemc mienh benx zorng-zengx, zien-zien nor gauh camv naaic lorqc. Da'yietv yiemc Singx Lingh, da'nyeic yiemc mbuo nyei lingh wuonh, da'faam yiemc benx ganh dauh baamh mienh. Dongh wuov mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc wuov, dongh dorh mbuo sienx Yesu, dorh mbuo daux gaux nyiemc zuiz zipv Yesu wuov, naaic dauh yaac benx mbuo nyei zorng-zengx. Mbuo maaih Singx Lingh benx zorng-zengx, mbuo nyei wuonh, lingh wuonh ganh aengx benx zorng-zengx. Liuz mbuo aengx maaih dorh mbuo sienx wuov dauh mienh benx zorng-zengx. Aengx yiem ga'hlen mienh, se gorngv maaih domh mienh diex maac, maaih jiu-baang mienh caux jienv mbuo yiem huing jienv wuov, haiz mbuo zipv mbuox Tin-Hungh, haiz mbuo zipv Yesu, haiz mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo aengx maaih naaic deix ziex yiemc mienh benx zorng-zengx. Hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, fungc hnangv haaix nor sienx liuz Tin-Hungh aengx oix biaux cuotv Tin-Hungh? Sienx liuz Tin-Hungh, duqv zorng-zengx ndongc naaiv longx nyei mienh benx mbuo nyei zorng-zengx aqv. Zoux haaix nyungc mbuo corc zeiz aengx haih daaux nqaang mingh zaangc mienv? Zoux haaix nyungc hnangv haaix nor mbuo aengx haih liuz duqv hnyouv hnangv nor aengx cuotv mingh ndau wuov nyei, mingh buoqc zaangc mienv, aengx mingh zaangc mienv? Gengh aqc duqv bun mbuo hnamv haic orqc. Mangc gaax, ndongc naaiv longx, maaih Singx Lingh, maaih mbuo nyei lingh wuonh, aengx maaih ga'hlen zorng-zengx mienh, maaih ziex yiemc zorng-zengx mienh tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv, benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Naaiv za'gengh zoi zien, zoi yungz jiex nyei mienh maiv haih oix daaux nqaang mingh zaangc mienv aqv, maiv oix cuotv Tin-Hungh aqv. Zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv duqv zipv i nyungc orqc, mbuo buatc. Da'yietv, duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se benx paan-nangh nyei qaqv, dongh wuov mbuo baamh mienh maiv haih bun. Die maa haih bun mbuo ndau wuov nyei yietc douc maengc. Yangh gorngv nzunc, mbuo nyei domh mienh haih bun mbuo yietc douc maengc, fai yietc nqanx maengc, fai yietc hlamx maengc. Oix hnangv nor gorngv yaac se sueih mbuo. Mv baac mbuo nyei domh mienh maiv haih bun mbuo yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo kungx haih dorh mbuo cuotv seix bieqc norm baamh gen. Maaih deix maa maaih jienv liemh mv maaih qangx duqv cuotv seix bieqc baamh gen, maiv duqv buatc baamh gen. Kungx yiem maa nyei ga'sie, haiz maa gorngv waac, hiuv duqv maa nyei qiex, yiem ga'sie hnangv, liemh maiv duqv qangx cuotv seix daaih mangc lungh ndiev, mangc Tin-Hungh zeix daaih nzueic haic nyei gemh dauh dorngx dauh ziex norm dorngx, liemh maiv duqv qangx cuotv baamh gen daaih mangc naaiv norm baamh gen. Aeqv, meih caux yie mbuo duqv cuotv seix daaih, cuotv maa nyei ga'sie, cuotv naaiv norm kuh yiem nyei mbuoqc, cuotv daaih liuz mbuo duqv buatc naaiv norm lungh ndiev, duqv buatc naaiv norm baamh gen. Aeqv, mbuo kungx duqv nduqc douc maengc yiem domh mienh diex maac bun daaih hnangv. Mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei. Yietc liuz nyei maengc oix zuqc Tin-Hungh bun. Tin-Hungh bun mbuo cingx daaih duqv. Da'nyeic, mbuo duqv zipv fuqv hnangv domh mienh liouh bun fu'jueiv nor. Mbuo ziangh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih camv nyungc mbuo duqv zipv, camv haic. Mv baac yie dorh mbuo lengc jeiv nyei mangc yiem naaiv, naaiv benx zien nyei sic, ei Ging-Sou mbuox nyei sic. Da'yietv, mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc, dongh wuov ndie-sai maiv haih borqv nyei maengc, domh mienh diex maac hnamv gau mbuo oix bun mbuo mv baac maiv haih bun nyei maengc. Aeqv, kungx Singx Lingh ganh haih zoux, kungx Tin-Hungh ganh haih zoux, se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor ziangh, mv gunv mbuo hnangv haaix nor daic, aeqv, mbuo haih duqv paan-nangh. Paan-nangh se mbuo nyei lingh wuonh duqv nangh daaih mingh caux Tin-Hungh yiem. Da'nyeic, duqv zipv fuqv. Hnangv yie gorngv nor, maaih i nyungc fuqv dongh wuov mbuo duqv zipv. Da'yietv, mbuo gorqv-zeic nyei fuqv. Da'nyeic, dongh Tin-Hungh liouh bun ninh nyei Dorn nyei fuqv. Mbuo yaac maaih buonc duqv taan, duqv zipv naaic. Hnangv nor maaih haaix nyungc bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc ndortv buonv? Mienh muoz-doic aac, maiv maaih aqv. Maiv maaih dorngx bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ndortv buonv. Yietc nyungc yaac mv maaih, mv baac kungx duqv leic. Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, laanh laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih buonc duqv leic longx haic, duqv ndau wuov nyei leic zinh longx haic, dongh wuov mbuo mv puix duqv zipv, mbuo mv puix duqv nzipc nyei wuov, dauh dauh duqv zipv. Da'faanh mbuo za'gengh benx zien zoix yungz jiex nyei mienh. Mv zeiz dauh dauh duqv oc, mienh muoz-doic aac. Mv zeiz dauh dauh funx gorngv ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv zipv mv deix fuqv, duqv zipv mv deix en, maiv zeiz. Hnangv ndau wuov nyei, domh mienh liouh bun nyei fu'jueiv, se gorngv benx ninh nyei cien dorn cien sieqv nor, domh mienh diex maac nyei fuqv-buonc ninh mbuo ziangh seix zornc daaih nyei wuov, setv mueiz daaih aqv, dongh benx cien dorn cien sieqv wuov deix duqv nzipc aqv. Ndau la'guaih laangz zaangc mienh ndau wuov nyei, haaix dauh daic mingh ninh gorngv, O, yie mv baac benx meih nyei dorn. O, yie mv baac benx meih nyei sieqv. La'guaih nyiemc gorngv mbuo benx ninh wuov dauh mienh nyei dorn, wuov dauh mienh nyei sieqv liuz aeqv, weic oix mingh zaeng buoz zipv mv deix fuqv-buonc hnamv daaih duqv nyei fai? Maiv haih. Weic zuqc mienh camv hiuv duqv gorngv meih maiv zeiz ninh nyei dorn, mv zeiz ninh nyei sieqv. Liuz ninh nyei muoz-doic cien-ceqv ziex dauh yaac hiuv duqv gorngv meih naaic liemh maiv zeiz ninh nyei dorn ninh nyei sieqv. Hnangv naaic mv gunv wuov dauh mienh maaih ndongc haaix camv taux ninh guei seix nyei ziangh hoc, meih mv zeiz ninh nyei cien dorn cien sieqv, meih mv maaih buonc bieqc daaih zipv mv deix fuqv-buonc. Hnangv nor, dongh wuov mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh wuov deix, zoix yungz jiex wuov deix, mbuo maaih buonc duqv zipv. Da'faam nyungc mbuo buatc taux ndau wuov nyei, duqv zipv njang-laangc. Duqv zipv njang-laangc, mbuo haih duqv Tin-Hungh taaih mbuo, Tin-Hungh ceng mbuo. Dauh dauh mienh taux setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh, mbuo haih zuqc Tin-Hungh naaic waac mbuo hniev-hniev nyei fai? Fai mbuo haih duqv haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv, Longx haic aqv. Meih gengh benx ziepc zuoqv nyei bou. Meih liuc leiz ziangx dongh yie juix bun meih nyei ga'naaiv-buix, dongh yie paaiv bun meih zoux nyei gong wuov, meih gengh ei jienv naaic zoux ziangx. Longx haic aqv. Meih benx ziepc zuoqv nyei bou. Hnangv naaic, setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, cuotv liuz duqv zipv fuqv, mbuo aengx haih duqv zipv Tin-Hungh ceng mbuo fai taaih mbuo, dorng jienv fin-mienh gorngv nyei waac. Naaiv se bun dongh caux ninh juangc siouc kouv wuov deix. Dongh caux ninh juangc siouc kouv wuov deix oix duqv zipv Tin-Hungh ceng, Tin-Hungh taaih. Maaih mienh buangh zuqc kouv biaux cuotv Tin-Hungh. Maaih mienh mingh gau ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei faeqv guangc Tin-Hungh. Mv deix mv duqv zipv Tin-Hungh ceng, mv duqv Tin-Hungh taaih aqv. Mv baac maaih hnyouv diev kouv, siouc kouv, taux setv mueiz nyei ziangh hoc haih duqv Tin-Hungh ceng caux taaih. Da'nqaang bieqc 12 yiemc, jangx wuov mbuo mangc 11 yiemc liuz yie dorh mbuo mingh beiv mangc nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to. Da'nqaang daaih taux 12 taux 13 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic, maaih dongh mbuo zungv oix zuqc zoux nyei, mv baac se maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv nyunc zoux. Maaih oc, Baulo gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo oix ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei maaih camv, maaih camv haic. 13 yiemc, se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic aqv. Oix zuqc daic aqv. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Mv norm dorngx maaih i norm fangx zeiv bun mbuo buatc. Baulo hiuv duqv longx taux baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix. Ninh gorngv joux waac longx nyei, ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac. Hnangv naaic yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv Baulo heuc mbuo benx ninh nyei gorx-youz. Mv gunv norm-norm ziangh hoc mbuo mv gaengh cuotv seix, ninh fiev mv zeiz sou bun ndo wuov nyei Lomaa Zingh nyei mienh benx Giduc mienh. Mv deix waac naaiv kungx gorngv taux bun Giduc mienh. Ninh wuov mbuo, mv gunv mbuo mv gaengh cuotv seix norm ziangh hoc, mv baac weic mbuo benx juangc dauh tin-dorngh diex, liuz wuov daic mingh nyei mienh, ziangh ndaangc mbuo cuotv seix ndaangc mbuo nyei mienh, daaih yietc zungv fih hnangv nyei benx mbuo nyei gorx-youz. Baulo gorngv, se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic aqv. Oix zuqc daic aqv. Naaiv bun cing gorngv mv maaih jauv cuotv, mv maaih ganh diuc za'eix daaih ndo wuov tengx mbuo haih biaux duqv jiex, simv duqv ndutv. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Mv norm dorngx yaac gorngv duqv cing nyei. Zuiz naaic maaih camv nyungc zuiz, maaih camv nyungc zuiz. Maaih deix gauh camv nyei zuiz se sin zaangc zoux nyei zuiz. Sin zaangc zoux nyei zuiz maaih camv haic oc. Gengh maaih camv haic. Yie dorh mbuo mangc jiex daaih nyei nor, ih muonz mbuo mv duqv gorngv muonc aqv. Mv baac sin zaangc nyei zuiz naaic gengh maaih camv haic. M'zing yaac haih zoux zuiz, m'normh yaac haih dorh mbuo mingh baamz zuiz. Ndo wuov hnangv haaix norm m'zing haih dorh mbuo zoux zuiz, m'normh haih dorh mbuo zoux zuiz. Ndo wuov nyei oix hiuv muonc diex hnoi mbuo manc hoc. Buoz yaac haih dorh mbuo zoux zuiz, buoz naaiv gauh hungh hec, zaux yaac dorh mbuo zoux zuiz gauh hungh hec. Hnyouv yaac haih dorh mbuo zoux zuiz. Naaic mv baac Baulo gorngv taux gorngv sin zaangc zoux nyei zuiz. Sin zaangc zoux nyei zuiz, jaax hnoi za'gengh camv haic, mbienc haic, hungh hec haic, bun sin dorh mbuo mingh zoux zuiz. Zeiz nyei, ndorm muonz mbuo maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc zoux. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc gorngv. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc liuc leiz. Mv baac maiv horpc zuqc zoux doix baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Zeiz nyei, yietc jiez sin daaih yietc hnoi mbuo qiemx zuqc zoux ziex nyungc ziex nyungc, qiemx zuqc mingh ziex norm ziex norm dorngx nyei. Mv deix naaiv, Tin-Hungh mv donv mbuo, mbuo zoux duqv nyei. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nor, ndongc haaix yaac setv mueiz daaih zuqc daic. Mv daan daic yiem sin hnangv, aengx liemh jienv lingh wuonh zuqc daic. Longc Singx Lingh mietc nzengc nyei sin zaangc ziouc duqv ziangh jienv. Longc Singx Lingh mietc nzengc nyei sin zaangc zuiz, wuov deix ziouc duqv ziangh jienv. Mv deix naaiv gorngv taux haaix yiemc mienh? Mv deix naaiv bun taux haaix yiemc mienh? Dongh longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc nyei zuiz, wuov deix ziouc duqv ziangh jienv. Mv deix mienh naaiv se benx meih caux yie. Zinh ndaangc Singx Lingh mv gaengh duqv mietc nzengc mbuo nyei sin zaangc zoux nyei zuiz, mbuo daaih dauh dauh baeng douh mingh, yiem jienv baeng douh mingh njiec deic nyuoqc, baeng douh njiec ndau wuov douh-kuotv, baeng douh mingh bun Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv yiem naaic daaih, bun mbuo fingv daaih, mbuo duqv Singx Lingh mietc nzengc mbuo nyei sin zaangc zoux nyei zuiz wuov, liuz bun mbuo cuotv yiem naaiv norm dorngx daaih benx Tin-Hungh laengz ziangx bun fuqv, laengz ziangx ceix fuqv, laengz ziangx benx ninh nyei lengc jeiv nyei baeqc fingx nyei mienh. Hnangv nor mbuo maaih lamh hnamv yiem naaic. 14 yiemc, borqv jienv mingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Ging-Sou mv gorngv taux sieqv yiem mv yiemc Ging-Sou. Mv baac pou-tong Ging-Sou naaiv mv zeiz kungx yiem mbuo mienh nyei, yiem mbuo mienh hnangv, yiem ziex fingx waac. Wuov norm ziangh hoc naaic ninh mbuo yiem norm lungh ndiev, ninh mbuo gorngv nyei waac gauh camv se gauh gorngv duqv nqaengc fai gauh zieqv gauh taaih m'jangc dorn. Mv zeiz gorngv mangc piex m'sieqv dorn, m'sieqv dorn mv maaih jaax-zinh. Mv baac yiem ziex norm douh zong, yiem ziex fingx Janx, ninh mbuo longc nyei waac gauh camv gorngv taux m'jangc. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv taux m'jangc yaac ndo wuov nyei bun taux m'sieqv fih hnangv nyei. Dongh wuov mbuo buatc yie an jienv sieqv naaiv, naaiv Ging-Sou mv gorngv, maaih yie ganh ndo wuov nyei an daaih. Mv baac ninh nyei eix leiz se bun m'jangc caux m'sieqv fih hnangv nyei nyungc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv, fai benx Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Weic zuqc mv zeiz kungx m'jangc dorn ganh sienx Tin-Hungh, m'sieqv dorn yaac caux jienv sienx. Waac naaic, ei naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nyei waac, benx Tin-Hungh nyei dorn caux sieqv, Tin-Hungh nyei dorn fai Tin-Hungh nyei sieqv wuov deix mienh se benx haaix nyungc dorh ninh mbuo? Naaiv benx ndo wuov nyei longc jienv haic nyei waac. Hnangv nor, haaix nyungc dorh dongh nyiemc ganh benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv wuov deix, haaix nyungc dorh jauv ninh mbuo? Haaix nyungc bun hnyouv qaqv ninh mbuo? Ninh nyei waac-dau bun mbuo. Naaiv se mbuo mv zeiz yiem wuov domh nzoih juangc jienv, yie naaic waac mbuo haih dau yie duqv nor, yie ndau wuov naaic liuz bun mbuo corng liuz, yie aengx mbenc waac-dau bun meih mbuo. Se gorngv mbuo zueiz jienv yiem yietc norm qongx naaic nor, yie ndau wuov mv bun waac-dau aqv. Waac-dau naaic yiem mbuo dau daaih aqv. Mv baac mv benx hnyouv weic zuqc mbuo mv duqv yiem naaic, mbuo bun nqoi yietc dauh yiem yietc norm dorngx yiem ziex bung nyei. Waac-dau se, ninh mbuo se benx nyunc bun Singx Lingh dorh caux maaih Singx Lingh dorh wuov deix. Waac-dau taux ndau wuov waac-naaic dongh yie naaic gu'nguaaic naaiv, yie zorqv ndau wuov 14 yiemc daaih benx waac-naaic liuz aengx benx waac-dau bun mbuo. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nyei waac benx Tin-Hungh nyei Dorn caux Sieqv wuov deix mienh bun haaix nyungc dorh ninh mbuo? Bun haaix nyungc dorh ninh mbuo? Meih caux yie naaiv mbuo bun haaix nyungc dorh mbuo? Gauh camv se mbuo nyunc bun Singx Lingh. Mbuo nyunc bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo nyunc, mbuo a'hneiv, mbuo buangv hnyouv bun Singx Lingh dorh mbuo. Yietc nyungc yie nyei daux gaux waac lungh ndorm zanc, yie taan diqv dien mbuox mienh muoz, meih mbuo hiuv duqv taux yie daux gaux nyei waac. Maaih camv nyei lorqc, mv baac naaiv benx yietc nyungc ndorm-ndorm yie daux gaux nyei ziangh hoc, yie hnangv nor gorngv. Naaiv se gorngv yietc nqanx dongh wuov yie gorngv ndaauv nyei wuov deix wuov. Yie gorngv, tov Singx Lingh, jouh Singx Lingh, bangc Singx Lingh, gunv jienv yie nyei hnyouv, caux gunv jienv yie mbuo hmuangv doic nyei hnyouv. Maiv dungx bun yie mbuo sueih yie mbuo nyei hnyouv hanc mauv nyei jauv, zoux nyei jauv, aeqv, zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh fai ziqc zuiz ndau wuov nyei seix zaangc nyei leiz. Yie daux gaux tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh bun Singx Lingh hnoi-hnoi gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, gunv jienv yie mbuo nyei eix, mv dungx bun yie mbuo ei yie mbuo ganh mauv nyei jauv, hanc nyei jauv zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh fai ndau wuov nyei baamz gen nyei leiz. Hnangv naaic hnoi-hnoi yie oix zuqc tov Singx Lingh gunv jienv yie ganh nyei hnyouv, gunv jienv yie mbuo hmuangv doic nyei hnyouv, simv taux ndutv dongh wuov ei mbuo hanc mbuo mauv nyei zoux, mv baac bun Singx Lingh dorh. Naaiv benx yietc nyungc yie lungh ndorm jiez sin daaih yie nyei daux gaux waac. Ei Singx Lingh dorh, ei Singx Lingh dorh nyei mienh horpc zuqc ziangh biouv, mv ziangh duqv camv mv baac horpc zuqc ziangh nyungc baav fai camv nyungc Singx Lingh nyei biouv yiem ninh nyei maengc. Hnangv naaic dongh wuov benx Tin-Hungh nyei Dorn, benx Tin-Hungh nyei Sieqv wuov deix, duqv heuc benx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh nyei Sieqv wuov deix, duqv maaih buonc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov deix, mouz laanh mienh ndongc haaix yaac oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Singx Lingh nyei biouv mbuo ndau wuov nyei yie maiv qangx doqc bun mbuo mangc, mv baac mbuo haih mingh doqc mangc yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang oc, mbuo hiuv duqv nyei. Maaih deix zunh doz mienh mbuo zungv dorh mv deix ndau wuov mv yiemc Ging-Sou, mv douc Ging-Sou nyei waac daaih zunh jiex nyei. Mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv ziangh camv mv baac oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Meih mbuo buatc nyei fai, mienh muoz-doic? Dongh wuov mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv Tin-Hungh, meih mbuo buatc ninh mbuo nyei sienx fim naaic ziangh nyungc baav fai camv nyungc Singx Lingh nyei biouv nyei fai? Haaix dauh mienh nyiemc ninh ganh, funx ninh ganh benx Giduc mienh, ninh ndongc haaix zoqc yaac oix zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv. Mv zeiz benx ndiangx-gaeqv, gaeqv gaeqv wuov yietc nyungc biouv yaac mv ziangh. Ziangh mv baac mv zeiz Singx Lingh nyei biouv. Aengx mingh ziangh aapv eix nyei biouv, aengx mingh ziangh loz-maengc nyei biouv, aengx mingh ziangh biouv ndau wuov nyei biouv butv-laaix, biouv butv-gaeng. Mv deix nor, daaih ndau wuov nyei mv horpc zuqc nyiemc ganh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Weic zuqc maiv zien. Zien naaic mbuo zuqc ziangh nyungc baav Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. 14, caux 14 yiemc ziangx mi'aqv, mv zuqc mbuo mingh mangc 15 yiemc. 15 yiemc, meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh. Tov tengx mangc oc, dongh wuov ninh mbuo la'kuqv m'jangc gun qiex wuov deix, mbuo tengx ninh gun daaih. 15 yiemc. Maaih ngongh lingh nyei. Yie baac haiz ngongh lingh nyei. Ok, meih mbuo haaix dauh la'kuqv m'jangc gun qiex, tov jangx jienv gun dangh qiex oc. 15 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die, fai Aa Die aah! Aa Die. Maaih beiv mangc nyei Ging-Sou camv nyei. Mv norm dorngx gengh longx haic. Naaiv 15 yiemc gengh longx haic, ndau wuov mienh muoz-doic. Mbuo zuqc ndau wuov nyei juangc jienv mangc mv yiemc Ging-Sou aengx gauh jangv deix. Singx Lingh zoux gong yiem camv nyungc camv norm dorngx. Mv baac yiem Ging-Sou mbuo buatc taux naaiv deix biei nyungc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc taux mv deix biei nyungc. Da'yietv mbuo buatc Singx Lingh yiem haaix dauh nyei maengc, Singx Lingh zoux gong yiem haaix dauh mienh nyei maengc, Singx Lingh dorh haaix dauh mienh, Singx Lingh tengx haaix dauh mienh, Singx Lingh njaaux haaix dauh mienh, Singx Lingh gunv haaix dauh mienh. Maiv hoic wuov laanh mienh zoux nouh, mv baac benx bungx nqoi yiem zuiz caux mienv nyei buoz-ndiev. Ih jaax hnoi mbuo mangc gaax, maaih mienh camv gau mingh ndau wuov nyei mingh maaic qaqv, mingh maaih deix gorngv mingh maaic gong, mingh bietv zinh bietv nyaanh. Maaih Janx-Zei Guoqv nyei mienh gorngv mingh maaic qaqv. Gong-ziouv maaih deix laengz waac, laengz waac longx gau nduov mbuo bieqc mingh, nduov mbuo ndau wuov nyei laaic gorngv yie bieqc mingh caux wuov dauh gong-ziouv zoux gong naaic, yie gengh duqv nyaanh mbu'ziex mbu'ziex. Ninh mbuo cingv yie ndau wuov yietc norm ziangh hoc mbu'ziex, yietc hnoi mbu'ziex, yietc norm leiz-baaix duqv mbu'ziex, yietc hlaax nyieqc duqv mbu'ziex. Laengz waac longx nyei ziex nyungc, maaih deix nduov mbuo bieqc mingh zoux jienv gong. Nyaanh maiv bun gaux, nyaanh hlaax maiv bun gaux. Maaih deix mbuo zoux dorng hlaax horpc zuqc duqv nyaanh aqv, maiv bun, siou jienv ziex hlaax nyieqc nyei siou jienv mbuo nyei nyaanh hlaax mv bun mbuo. Maaih deix hoic mbuo zoux gong corc gauh hniev jiex dongh wuov ninh laengz waac wuov. Maaih deix za'naaic zuqc gong-ziouv ndau wuov nyei waac ndoh jienv. Mbuo za'naaic benx ninh nyei nouh mingh, oix zuqc tengx ninh zoux gong. Gorngv mbuo mv tengx ninh zoux gong doix ninh oix wuov nor, aeqv, ninh maiv zoux sou bun mbuo nor, hungh jaa dorh mbuo mingh wuonx aqv, weic zuqc mbuo biaux jienv bieqc ninh mbuo deic-bung. Mbuo ndau wuov nyei mv zeiz maaih sou bieqc. Ninh zoux sou dorh mbuo bieqc mv baac ninh haih tiuv sou daaih gorngv, mv dauh mienh naaiv yie mv hiuv duqv ninh, ninh la'guaih nimc bieqc daaih. Ninh yaac haih zoux bun mbuo ndau wuov zuqc dingc zuiz. Aeqv, maaih deix m'sieqv dorn, dongh wuov lunx nyei m'sieqv dorn, mingh taux mingh zoux gong bun ndau wuov gong-ziouv, yaac zuqc gong-ziouv dorh leiz daaih hatc jienv. Maaih deix oix zuqc nduov, maaih deix oix zuqc hatc aapv wuov dauh m'sieqv dorn. Mv daan ndau wuov nyei zoux gong kouv bun ninh hnangv, mv baac aengx aapv longc ninh nyei buonv-sin. Se gorngv mv bun buonv-sin ninh longc, ninh zorqv ndau wuov gong-zinh siou jienv, liemh mv bun gong-zinh. Meih oix duqv gong-zinh, meih oix zuqc bun meih nyei sin yie longc caux jienv. Ndongc haaix youx ndongc haaix maiv oix, weic mbuo mv maaih qaqv daaih. Mbuo mv zeiz mbuo nyei deic-bung, mbuo bieqc ganh norm deic-bung mingh, aeqv, ninh maaih leiz gunv mbuo. Gong-ziouv maaih zinh maaih nyaanh, gong-ziouv maaih qaqv maaih lingc gunv mbuo. Aav dangh hungh jaa taux daaih, gong-ziouv zorqv koi nyaanh tingv jienv ndau wuov hungh jaa Janx. Hungh jaa Janx liemh maiv longc sic caux ninh mbuo, aengx longc sic caux mbuo. Ni, mangc gaax, mbuo yiem seix zaangc naaiv maaih ziex dauh ziouv, maaih ziex nyungc ziouv kungx zoux bun mbuo kouv, kungx douh ninh mbuo ganh duqv longx hnangv, dorh mbuo daaih ndau wuov nyei zoux ninh mbuo nyei nouh, zoux ninh mbuo nyei nouh gauv nouh beiz. Maaih deix die maac dorh fu'jueiv cuotv seix daaih, maiv hnamv fu'jueiv, aengx zoux doqc fu'jueiv, aengx dorh fu'jueiv daaih zunc nzuih hnangv zoux ndo wuov nyei ninh mbuo nyei nouh nor. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, naaiv yie gorngv mv deix daaih porv mengh nyungc zeiv bun mbuo gorngv mbuo nyei Ziouv ndongc haaix longx. Mbuo nyei domh mienh die maac zungv maaih qangx haih zoux doqc, zoux cunv, zoux hoic mbuo, mborqv mbuo waaic, mborqv mbuo waaic fangx, ndo wuov hemx bun mbuo ndortv, ndo wuov hnyouv gau, liemh zungv maiv haih caengx mv jiex, maiv haih zoux hnyouv mv jiex yaac maaih. Maaih longx haic nyei domh mienh yaac maaih, yaac maaih waaic haic cunv haic nyei domh mienh yaac maaih. Mv baac dongh heuc mbuo daaih, dongh zipv mbuo daaih wuov dauh Singx Lingh, ninh maiv hoic mbuo zoux nouh. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv yiem nouh gauv nouh beiz nyei dorngx, cuotv yiem mienv nyei buoz-ndiev, cuotv yiem kouv haic aqc haic nyei dorngx cuotv daaih. Ninh mv zeiz heuc mbuo zoux ninh nyei nouh. Aeqv, ninh corc zeiz bungx nqoi mbuo, mbuo benx nouh gauv nouh beiz bun mienv bun Saadaan. Aeqv, ninh korv-lienh ninh heuc mbuo cuotv daaih bun mbuo benx bungx nqoi nyei mienh, duqv bungx nqoi daaih. Hnangv nor, mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en longx, za'gengh buatc Tin-Hungh nyei qaqv longx wuov deix, yietc zei gauh hnamv Tin-Hungh, yietc zei gauh oix taaih Tin-Hungh, yietc zei gauh oix mbuoqc Tin-Hungh, yietc zei gauh oix lorz qangx fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic, bun mienh maiv gamh nziex. Yiem mv yiemc Ging-Sou, nduqc yiemc Ging-Sou mbuo buatc, yie dorh mbuo nuqv cuotv buatc taux biei nyungc. Da'yietv nyungc, Singx Lingh heuc mbuo cuotv daaih, njoux mbuo cuotv daaih wuov dauh maiv hoic mbuo benx ninh nyei nouh, mv baac bungx nqoi mbuo. Da'nyeic, bun mienh maiv gamh nziex. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mv zeiz benx gamh nziex nyei jauv. Hnangv nor yie cingx gorngv mbuox mbuo, bun mbuox mienh gorngv, se gorngv mbuo mbeix mbeix, mbeix buatc haaix nyungc mbeix gengh se gamh nziex gau, cuotv sin cuotv hanc nyei, hungh hungh horh, hae hae nyei, nyie daaih sin zinx nzengc, naaiv maiv zeiz Tin-Hungh daaih box nyei mbeix mbuox meih. Tin-Hungh box nyei mbeix mbuox mbuo naaic cing nyei, maiv zuqc cai bieqc hnyouv nyei, hnyouv yaac haiz kuh yiem, hnyouv sung nyei, nyie daaih haiz maaih njien-youh orn-lorqc nyei, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv nor. Aeqv, se gorngv benx gamh nziex nyei jauv, gauh camv se gamh nziex weic haaix diuc? Gauh camv se gamh nziex zuqc dingc zuiz. Mouz laanh mienh, mbuo buatc ndo wuov nyei janx-zaqc daaih gamh nziex haaix nyungc? Gamh nziex janx-zaqc luv mbuo, janx-zaqc haih mborqv mbuo, haih daix mbuo, haih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Liuz aeqv, mbuo mingh buangh dongh wuov jien-fouv, hungh jaa jien-fouv, janx-baeng maaih jienv ndaam nzoih congx ndiux nzoih nzengc, ndo wuov yunh. Mbuo gamh nziex haaix nyungc? Gamh nziex, gamh nziex daic, gamh nziex mun, gamh nziex ninh mbuo haih zoux hoic mbuo, haih buonv mbuo, haih zoux hoic mbuo. Mv baac yiem Tin-Hungh gu'nyuoz mbuo maiv maaih gamh nziex. Nduqc nyungc gamh nziex se mbuo maiv sienx ninh, mbuo zoux zuiz, mbuo bingx zuiz, mbuo buangh Tin-Hungh nor mbuo gamh nziex weic mbuo maaih zuiz, mbuo bingx zuiz. Mv baac se gorngv mbuo nyei zuiz Tin-Hungh guangc nzengc, yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo yaac mv zoux hnyouv dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac mv zoux hnyouv dorngc baamh mienh, maiv zuqc gamh nziex. Gamh nziex nyei jauv maiv gunv mbuo, gamh nziex nyei qaqv maiv gunv mbuo. Mienh gamh nziex se gamh nziex weic laaix zuqc dingc zuiz. Aeqv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh a'hneiv zaeng jienv buoz zipv mbuo, mbuox mbuo, meih yiem mv norm baamh gen kouv haic aqv. Meih zoux gong ziangx mi'aqv, nzuonx biauv aqv, nzuonx daaih lorz tin-dorngh Diex aqv. Naaic mbuo gamh nziex nyei fai? Maiv gamh nziex, a'hneiv gau, zuov jienv, zuov maiv duqv wuov norm qangx duqv buangh mbuo nyei tin-dorngh Diex. Hnangv naaic, sienx Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih gamh nziex. Gengh maiv maaih gamh nziex. Dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz yie gorngv nyei waac, sienx Tin-Hungh nyei jauv, gamh nziex se yiem mienv, yiem Saadaan, yiem baamh mienh. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv maaih gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo kouv, buatc mbuo zoux zuiz nyei nouh, ninh daaih bungx nqoi mbuo hnangv. Hnangv naaic, mbuo maiv zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Da'faam, tengx mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'faam norm fangx zeiv, da'faam nyungc mbuo duqv zipv se duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, duqv benx Tin-Hungh nyei sieqv. Zinh ndaangc mbuo benx ndau wuov nyei mienv nyei nouh, benx zuiz nyei nouh, benx aapv eix nyei nouh. Mv baac mv nzunc mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv mi'aqv. Liuz wuov da'feix bun mbuo, weic mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, mbuo cingx daaih maaih leiz heuc Tin-Hungh benx mbuo nyei Aa Die fai Aa Die. Duqv biei nyungc, Singx Lingh zoux nyei gong maaih camv nyei, mv baac Singx Lingh zoux nyei gong yiem naaiv yiemc, 15 yiemc Ging-Sou naaiv dorh mbuo buatc taux biei nyungc fai biei norm fangx zeiv. Maiv zuqc Tin-Hungh hoic mbuo benx zoux nouh, mv baac Tin-Hungh bungx nqoi mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Da'nyeic, mbuo mv zuqc gamh nziex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv zuiz guangc nzengc. Mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc a'hneiv jienv mingh buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac zaeng jienv buoz zipv mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv naaic a'hneiv bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Da'faam, mbuo duqv maaih buonc benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Weic mbuo maaih buonc duqv benx nyei dorn nyei sieqv, da'feix mbuo ziouc maaih leiz heuc ninh benx mbuo nyei Aa Die. Ganh dauh fu'jueiv la'guaih daaih heuc meih benx maa, meih hnangv nor hnamv fai heuc meih benx die? Mbuo liemh zeih mong baeqc nyei, meih naaic haaix dauh fu'jueiv? Meih naaic mv zeiz nyei dorn, mv zeiz nyei sieqv, guaih daaih heuc yie zoux meih nyei die, meih nyei maa. Mbuo liemh mv nyiemc, mbuo liemh mv haih nyiemc ninh. Mv gunv ninh daaih nyiemc mbuo, mv baac mbuo liemh mv haih nyiemc ninh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv zieqv ninh. Mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov, wuov norm hnoi Tin-Hungh zieqv mbuo mi'aqv. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo benx fu'jueiv-toi, mbuo benx fu'jueiv doh naanc, fu'jueiv lorngh dorngh. Aeqv, ninh heuc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei cien dorn cien sieqv. Liuz ninh zieqv mbuo nyei mbuox, ninh zieqv mbuo nyei hmien mueic. Tin-Hungh yaac zieqv duqv mbuo nyei qiex. Mbuo hiuv duqv mienh aah, maaih camv nyungc nyei, yietc nyungc mbuox, mv baac mbuox ninh maaih lorpc zorpc nyei. Aeqv, hmien, mbuo zieqv duqv wuov dauh mienh nyei hmien. Aeqv, mbuo zieqv duqv wuov dauh mienh nyei qiex. Hnangv naaic, mbuo maaih mbuox, maaih hmien, maaih qiex, bun mbuo zieqv wuov laanh mienh. Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo nyei mbuox, hiuv nzengc mbuo nyei qiex. Tin-Hungh buatc mbuo nyei hmien mueic longx gau, bieqc hnyouv gau. Mv gunv mbuo tiuv mbuo nyei hmien mueic benx haaix nyungc, tiuv benx jieqv, benx baeqc, benx yangh, benx haaix nyungc yaac baac, Tin-Hungh zieqv mbuo. Liuz aeqv, mbuo heuc Tin-Hungh benx Aa Die aac, Aa Die. Tin-Hungh a'hneiv oix haiz, oix dorh m'normh daaih zaeng mbuo gorngv nyei waac, liuz aeqv, oix huin hmien mingh mangc mbuo. Mv baac se gorngv Tin-Hungh, mbuo heuc Tin-Hungh Aa Die aac, Aa Die, mv baac Tin-Hungh maiv zieqv mbuo nyei qiex. Tin-Hungh yaac mv zieqv mbuo nyei hmien gorngv benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv. Ninh maiv huin hmien daaih mangc mbuo, ninh yaac mv baeng m'normh mingh muangx mbuo, weic zuqc ninh mv zeiz mbuo nyei cien diex, mbuo mv zeiz ninh nyei cien dorn cien sieqv. Dongh mbuo sienx mv deix, mbuo benx Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv. Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei mbuox, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei hmien mueic, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei qiex. Haaix zanc meih heuc ninh, ninh ziouc zieqv duqv meih. Hnangv naaic mbuo duqv juangc jienv mangc nyei Ging-Sou, tengx mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou, mbuo mangc 11 daaih taux 15, gengh maaih eix leiz haic bun mbuo. Hnangv nor, yie dorh mbuo mangc deix porv mengh nyei Ging-Sou, dongh wuov dengv nyei Ging-Sou wuov. Dengv nyei Ging-Sou yiem Maako 14 zaang 36 yiemc, caux Gaa^laa^tie da'feix zaang da'luoqc yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv, Aa Die aah, Aa Die, maanc sic Die haih zoux, maanc sic Die haih zoux nyei. Tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv fai siouc kouv nyei jauv. Ging-Sou gorngv taux norm zaanv naaiv se gorngv taux Yesu, naaiv se benx Yesu daux gaux waac. Yesu hnangv nor mbuox Zaangc Diex. Yesu gorngv, Aa Die aah, Aa Die, maanc sic Die haih zoux duqv nyei. Tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv fai naaiv nyungc siouc kouv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Naaiv Maako 14 zaang 36 yiemc. Yesu maaih leiz heuc tin-dorngh Diex, Aa Die, Aa Die. Mbuo yaac fih hnangv aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyiemc mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, mbuo ziouc hnangv Yesu nor, maaih leiz maaih buonc heuc tin-dorngh Diex benx mbuo nyei Aa Die. Gaa^laa^tie 4 zaang 6 yiemc, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei Dorn nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz heuc jienv gorngv, Aa Baa. Aa Baa naaiv se eix leiz se gorngv taux Aa Die. Hnangv naaic gengh longx haic, gengh longx haic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh mv gunv hlo, mv gunv faix, mv gunv ndongc haaix gox, mbuo haih heuc mbuo nyei tin-dorngh Diex benx Aa Baa fai Aa Die. Ndau wuov nyei mbuo mangc nyei Ging-Sou se yietc zungv njiec mbuo naaiv. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv mangc ndau wuov nyei 16 yiemc mingh. Se mingh mangc camv za'heix dangh mienh muoz aqc duqv ndau wuov jangx, aqc duqv zipv. Liuz nor mbuo mangc mbuo naaiv gaux aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Yie interrupt dangh mbeih haic jangx meih gorngv 1 Ko^lin^to 3 zaang 16 naaiv, yie mbuo mangc buatc mv doix naaiv Ging-Sou 16 caux 17 minc naaiv, buatc mv doix duqv meih an dorngc fai yie mbuo buatc mv horpc. O, naaiv daaih mangc gaax oc. Yie mbuo naaiv Ging-Sou nor yie koi daaih buatc ninh gorngv, 1 Ko^lin^to 3 zaang 16 nor ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz nor. 17 ninh gorngv se gorngv nor, buatc meih mbuo gorngv Singx Lingh nor. Buatc mv nangc horpc mv baac mv hiuv oc, yie naaic gaax. Ninh ndau wuov gu'nyuoz doqc, ndau wuov ninh doqc wuov Lomaa Sou orqc. Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc orqc, dongh ninh gorngv Singx Lingh. Nqa'haav ninh gorngv puix wuov, porv mengh wuov, ninh gorngv wuov. Dongh wuov beiv mangc wuov orqc, loz nyaam gorngv naaic dongh beiv mangc wuov orqc. Beiv mangc wuov nor, yie koi daaih buatc naaiv Ging-Sou mv zeiz nyungc. Mangc gaax oc, nziex haih mborqv dorngc beiv wuov nyei. Meih gorngv 1 Ko^lin^to 3 zaang 16 naaiv nor, mv hnangv meih mborqv daaih yiem naaiv screen wuov nyungc. 16 taux 17 nor, naaiv buatc yietc zungv mv zeiz. Ndau wuov, ndau wuov mv zeiz, yie an dorngc mingh daaih yie mangc gaax oc, yie mangc gaax. Zeiz nyei. Kaav bangc loz nyaam tengx mangc. Ndau wuov nyei 1 Ko^lin^to 3:16 nor gengh gorngv ganh nyungc deix dien nyei. Nziex hnangv gouv gorngv nor yiem wuov Lomaa Sou 8 zaang. Mangc gaax oc. Ok, tov zuiz, yie buatc 1 Ko^lin^to 3 zaang 16, 17 nor yie buatc mv zeiz nyungc mbuo naaiv oc. Ndau wuov nyei, mv benx nyungc lorqc, loz nyaam aac, kaav bangc meih mbuox. Yie maaih ziangh hoc naaic yie haih ndau wuov nyei, yie haih mborqv dorngc nyei, ndau wuov nyei kaav bangc meih mbuox lorqc. Yie a'hneiv nyei oc, yie a'hneiv mbuo mbuox yie, weic zuqc yie zuqc zorc dangh naaiv mbuo nyei waac cuotv mingh nor ninh mingh jangv nyei. Gorngv mengh Ging-Sou naaiv gorngv 3 zaang 16 yiemc mv baac yie benx 1 Ko^lin^to 3 zaang 16. Jaax yiem screen wuov nor, yie buatc meih gorngv beiv mangc nor, yie zorqv naaiv daaih buatc mv zuqc nyei hnangv lorqc. Ndau wuov nyei laengz zingh loz nyaam mbuox, laengz zingh. Yie a'hneiv zipv, weic zuqc mbuo zuqc zorc puix mingh liuz aeqv, ninh mbuo mingh doqc mangc jangv nyei mienh haih duqv juangc jienv mangc. Da'nyeic, da'nyeic mangc gaax 2 Ko^lin^to 6 zaang. Da'nyeic mangc gaax 2 Ko^lin^to. 2 Ko^lin^to 6 zaang. Yie dimv da'nyeic wuov yaac buatc mv zeiz aqv. Mv zeiz oc. Da'nyeic 3 zaang wuov 16 yaac mv zeiz. 1 Ko^lin^to 3 zaang 16, 17 wuov yaac buatc mv zeiz. Ok. Hnangv nor nor wuov nyei, yie dongh mv deix waac yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih mv baac yiem buonv bei yie an zuqc dorngc mingh wuov, Yiem Lomaa Sou lorqc, Lomaa Sou 8 zaang. O, ndo wuov nyei Lomaa Sou 8 zaang 16 taux 17 orqc. Zeiz nyei. Hnangv naaic nor, ndo wuov gu'nguaaic wuov, hnangv nor yie an dorngc gu'nguaaic wuov. Hnangv nor yie zorqv guangc wuov, yie zorqv guangc ndo wuov nyei beiv mangc aqv. Naaiv se mv zeiz beiv mangc. Zorqv guangc wuov Ko^lin^to da'yietv, Ko^lin^to 3 zaang naaic, zorqv dorngc gu'nguaaic Ko^lin^to nor horpc mi'aqv mv bei. Ok, laengz zingh lorz nyaam mbuox. Nor ndo wuov nyei yie aengx taan dangh bun mbuo yietc zungv duqv hiuv. Hnangv nor. Zeiz nyei. Dongh gorngv beiv mangc wuov, yie zorqv cuotv mi'aqv oc. Zorqv cuotv mingh nor horpc zuqc benx ndo wuov nyei Lomaa 8 zaang 16 caux 17 yiemc hnangv, mv zeiz beiv mangc nyei Ging-Sou aqv. Ok, mv nzunc nor, ndo wuov nyei yie daaih mv gaengh duqv taan wuov da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16 yiemc bun mbuo. Liuz aqv, deix mbuo ganh maaih qangx mbuo ganh koi mangc oc, koi mangc wuov da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16 yiemc beiv mangc taux, dengv taux wuov 11 wuov yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16 yiemc se dengv taux ndo wuov Lomaa 8 zaang 11 wuov yiemc. Jiex mingh wuov deix naaiv se daaih doix aqv. Laengz zingh ndo wuov nyei loz nyaam mbuox oc. Ndo wuov nyei mbuo hiuv duqv liuz aqv. Mv benx nyei oc, gorngv nyauv nyungc youz. Maaih deix yie hnangv naaiv an dorngc nyei, yie zorqv naaic buoz dauh an jienv naaiv zorqv ganh yiemc daaih beiv mangc naaiv yie ziouc zoux dorngc nyei hnangv nor. O, haih dorngc oc. Yie ndo wuov zorqv Ging-Sou camv yiemc camv norm dorngx daaih an maaih deix naaic an jienv liuz dongh wuov haaix zaang, haaix buonv Ging-Sou maaih deix an dorngc maaih nyei. Ok, laengz zingh oc mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc qiemx zuqc naaic nor gunv naaic duqv nyei oc. Naaiv Lomaa Ging-Sou 8 zaang naaiv gengh maaih camv gau mbuo jienv hoc. Lomaa Sou 13 yiemc fai? Haaix nyungc nor? Aengx gorngv nzunc oc. Gorngv taux jangx gorngv taux beiv mangc Lomaa Sou 14 yiemc fai 14 zaang, jaa yie nyei sorngx naaiv benx. Hnangv naaic nor yie aengx ziux nzunc maah. Yie aengx ziux nzunc bun meih mbuo mangc. Yie ziux naaiv meih buatc nyei fai? Mv gaengh buatc oc. Ok. Wuonh Orn Youz. Nor yie dorh mbuo aengx mangc jiez gorn wuov. Ndo wuov mbuo, o, naaiv jiex mingh nor leiz-baaix nyei, ih hnoi nyei yiem naaiv gu'nguaaic. Mbuo jiez gorn mangc ndo wuov nyei, yiem 11 yiemc. 11 yiemc nor, mbuo ganh mienh nyei Ging-Sou ninh mbuo gorngv jienv nyei se gorngv ndo wuov, mbuo oix beiv mangc, beiv mangc nor yiem da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16 yiemc gorngv taux, se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daaih. Gorngv meih mbuo oix beiv mangc nor, mingh doqc beiv mangc yiem da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16 yiemc wuov, ninh yaac dengv taux naaic, dongh norm dorngx hnangv lorqc. Wuov deix se yietc zungv nzoih nyei. Dongh naaiv hnangv oc. Benx hnyouv oc. Ok, mbuo duqv gorngv setv mbuo naaiv liuz aeqv, dingh jienv bun mienh muoz-doic naaic waac oc. Haaix dauh maaih haaix nyungc qiemx zuqc naaic nor gunv naaic duqv nyei. Hello, yie naaic oc, yie Fu Seng. Gunv naaic oc. Jangx dauh se dauh naaic wuov nyungc, Lomaa Sou 8 zaang 16, 17 yaac longc aqv. Da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16, 17 yaac longc, yaac longc bieqc naaic duqv nyei nyungc oc. Ndo wuov nyei da'yietv Ko^lin^to 3 zaang 16, 17 nor, ndo wuov nyei mv longc bieqc ndo wuov, mv longc bieqc naaic oc, aeqv, mv longc bieqc naaic. Mv longc bieqc naaic. Benx hnyouv oc. Ganh dauh ni? Maaih hnyouv qiemx zuqc naaic gunv naaic duqv nyei oc. Ok. Yie oix naaic deix mv nangc pertain taux ih muonz nyei topic. Mv baac jangx bieqc dien wuov Lomaa Sou wuov, gorngv taux Singx Lingh caux jienv mbuo nyei lingh wuonh tengx mbuo zoux zorng-zengx nor wuov oc. Gorngv taux lingh wuonh norm dorngx, mbuo mouz laanh mienh nyei lingh wuonh norm dorngx naaiv, mbuo yie gorngv bieqc ndo nyei jauv. Ging-Sou maiv gorngv liangv ndongc haaix mbuo dongh haaix norm ziangh hoc duqv lingh wuonh oc. Mbuo buatc wuov gorngv jiex leiz wuov nor gorngv mbuo duqv yiem Singx Lingh zoix yungz jiex se Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh oc. Mv baac yiem Loz-Ging Sou gorngv nor, gorngv mbuo daic naaiv maiv zeiz za'gengh daic buonv-sin, mv baac daic taux mbuo lingh wuonh nyei jauv. Mv baac yiem nduov Ging-Sou yaac maiv buatc gorngv ziangh haaix Tin-Hungh bun lingh wuonh mbuo. Liuz nor yiem Janx-America nyei nzaangc oc, American Standard Version wuov, ninh gorngv yiem Tin Deic Douh 2 zaang 7 yiemc wuov ninh gorngv, Tin-Hungh biomv jiex mbuo nyei mbu'zorng mbuo ziouc, baamh mienh mbuo ziouc benx living soul nor. Hnangv naaic American Standard, mv baac diuh nyungc version maiv gorngv taux naaic. Mbuo mienh nyei waac yaac maiv gorngv taux naaic oc. Liuz nor yie buatc American Standard nyei buatc hnangv jaax gauh zuqc nor, mv baac se gorngv naaic mv zuqc nor, wuov nyungc mbuo dongh haaix norm dorngx Tin-Hungh bun lingh wuonh mbuo, mbuo mv gaengh yiem maa sie mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc fai oc, fai dongh wuov nyei Tin-Hungh zeix Aa^ndam nyei ziangh hoc naaic, dongh haaix norm ziangh hoc Tin-Hungh bun lingh wuonh Aa^ndam oc. Yie buatc naaiv wuov naaiv American Standard Version naaiv gorngv daaih buatc hnangv jaax gauh hnangv nor, Tin-Hungh biomv jiex bieqc mbuo nyei mbu'zorng norm ziangh hoc, mbuo daaih duqv ziangh jienv nyei lingh wuonh yiem mbuo nyei buonv-sin oc. Mv baac NIV aqv fai ziex nyungc sou caux mbuo mienh nyei nzaangc naaic, ninh maiv gorngv taux naaic oc. Naaiv mbuo se gorngv mbuo mingh mbuox mienh nor, mbuo oix zuqc hnangv nor mbuox gorngv mbuo ziangh haaix duqv norm lingh wuonh daaih caux mbuo nyei buonv-sin yiem nyuoqc. Zeiz nyei, mbuo mienh nyei waac zoqc nyei oc. Daan gorngv hnyouv joux waac naaic zungv mbuo zungv bun mv nqoi gorngv Janx nor, ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo, ndau wuov nyei ninh mbuo longc wuov soul wuov joux waac. Ninh mbuo ndau wuov nyei body, mind, fai ndau wuov body, soul and spirit. Ninh mbuo Janx nor ninh mbuo longc wuov hnyouv benx ndau wuov soul. Mbuo baamh mienh nor, zeiz nyei hnangv meih gorngv nor lorqc. Mbuo nyei waac zoqc daaih ndau wuov bun mv nangc nqoi. Mv baac ninh ndau wuov lingh wuonh fai soul se benx maaih maengc nyei, naaiv sin zaangc maaih maengc se weic maaih nziaamv. Ndau wuov nyei maaih nziaamv yungz mbuo, maaih nyanc hopv yungz mbuo, cingx daaih bun mv norm sin. Liuz aeqv, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc naaic daaih dongh hnangv meih gorngv nor, dongh Tin-Hungh biomv qiex, Tin-Hungh longc nie zeix mbuo daaih, daaih duqv norm sin hnangv. Norm sin daaih zeix ziangx daaih an jienv wuov hnangv, mv maaih maengc. Zuov Tin-Hungh yietv biomv ninh nyei qiex bieqc ndau wuov nie, nie cingx daaih ndau wuov maaih maengc daaih. Liuz aeqv, nzunc naaic mbuo nyei soul, Tin-Hungh mbenc daaih yiem naaic, yiem naaic daaih. Liuz nor, yie ganh Ging-Sou mv duqv gorngv muonc, mv baac yie hnamv daaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dongh wuov mbuo zipv Ziouv Yesu norm ziangh hoc, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc nor, mbuo haih heuc benx wuonh mbaeqv, fai heuc benx wuonh, fai wuonh mbaeqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, yie ei yie bieqc hnyouv, dongh wuov mbuo heuc wuonh fai wuonh mbaeqv naaic, Tin-Hungh duqv njoux mbuo nyei wuonh fai mbuo nyei wuonh mbaeqv. Dongh mbuo mienh gorngv longc zaangc mienv nyei ziangh hoc gorngv nyei waac, daaih tiuv daaih benx mbuo nyei maaih maengc nyei lingh wuonh. Maaih maengc nyei lingh wuonh naaic ninh hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mingh taux haaix mbuo mingh buangh zuqc mbuo ndau wuov domh nzoih juangc sienx fim nyei mienh naaic, mbuo nyei lingh wuonh ganh jiu tong ndaangc. Mbuo nyei lingh wuonh ganh jiu tong ndaangc bieqc hnyouv doic liuz wuov nzunc mbuo yietv gorngv waac nor, hiuv duqv gorngv meih yaac sienx Tin-Hungh, yie yaac sienx Tin-Hungh nor, ziouc liemh zeih bungx hnyouv doic, bieqc hnyouv doic, yaac ndau wuov nyei a'hneiv zipv doic yiem naaic norm qangx. Hnangv mbuo mingh, mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, mbuo mingh taux ninh mbuo yietc norm dorngx, mbuo mv hiuv duqv gorngv mv buonc mienh naaiv ninh mbuo sipv mienv fai mv sipv mienv, mv baac mbuo yietv bieqc taux wuov liuz, maaih deix ninh mbuo an jienv fangx, an camv nyungc nyei bun mbuo buatc, ninh mbuo zieqv duqv. Maaih deix naaic mbuo mv buatc haaix nyungc, mv maaih fangx, mv baac mbuo ganh, mbuo nyei lingh wuonh ganh haiz mv kuh yiem, ganh haiz ieqv ieqv nor, fai ganh haiz mv mbienc wuov, naaic mbuo nyei lingh wuonh zungv jiu tong caux mbuo. Mbuo nyei lingh wuonh zungv fingv mbuo. Mv baac dongh naaic nzunc nyei fingv se dongh wuov mbuo sienx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu Tin-Hungh duqv tiuv mbuo zinh ndaangc nyei wuonh fai wuonh mbaeqv daaih benx ndau wuov, benx lingh wuonh yiem mbuo nyei hnyouv. Lingh wuonh mv joux waac se benx fingv daaih nyei wuonh. Mv gaengh fingv daaih nyei wuonh nor se daaih benx ndau wuov wuonh, mbuo fai mbuo heuc ndau wuov nyei wuonh mbaeqv. Mbuo yietv fingv, mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo cingx daaih duqv heuc benx lingh wuonh. Yie hnamv daaih Ging-Sou mv duqv gorngv muonc, mv baac yiem yie bieqc hnyouv nor, yie hnangv nor ndau wuov nyei longc. Liuz gorngv yie porv mengh bun mienh nor, yie yaac hnangv nor gorngv nyungc. Laengz zingh oc. Mv benx hnyouv. Meih gorngv nyei waac horpc gauh lorqc, a'hneiv taan taux. Ok, ganh dauh ni, ganh dauh maaih hnyouv oix naaic oix taan duqv nyei oc. Naaiv mbuo hoqc Ging-Sou ziangx mienh nor bun qangx mbuo naaic waac, taan waac. Ok, hnangv naaic mv maaih nor, ndau wuov gauh aac, juix ziangh hoc nzuonx bun meih caux gorx-kaeqv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic. Naaiv laengz zingh oc, yie haiz gu'nyuoz maaih porv duqv mengh gorx, tov Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei oc. Naaiv juix ziangh hoc bun fin-saeng oc, fin-saeng kaeqv aac. Yie naaic dien nyei fin-saeng aac, mv baac yie naaic nor ganh nyungc mbuo duqv horpc duqv zuqc naaic mv zuqc hnangv. Gunv naaic, naaic duqv nyei oc. Ndau wuov nyei, hnangv nor nor, gorx-kaeqv aac mbuo bun deix ziangh hoc mbuo naaic duqv nyei. Borqv deix dingh duqv nyei. Yie gunv naaic dien naaiv se bun taux mbuo nduqc dauh ganh sienx Ziouv fai se gorngv hnangv nduqc dauh dorn fai hnangv 比如 taux mbuo nduqc dauh dorn mv maaih yietc dauh nyei, nduqc dauh dorn nduqc dauh sieqv fai se hnangv mbuo nyei hmuangv doic yiem mv sienx oc, yie mbuo ganh sienx. Nduqc dauh ganh sienx hnangv dinh hnoi mbuo nyei hmuangv doic mingh jangc dorn fai mingh sieqv dorn mv sienx nor, ninh mbuo nzuonx seix nor, ninh mbuo gan loz-leiz nyei, mbuo hnangv haaix nor zoux wuov hoc hnangv, mbuo gengh hnamv daaih mbuo mv oix zoux, mbuo yaac mv haih gan loz-leiz zoux nyei, daaih yaac mv maaih dauh tengx mbenc sic nyei, mbuo hnangv nor zoux tengx ninh mbuo mbenc ninh mbuo nyei nzuonx seix, ninh mbuo mv gan siang-leiz, ninh mbuo mv gan mbuo mv zaangc Ziouv nyei, ninh mbuo mv caux mbuo gan Ziouv nyei, hiuv mbuo daaih bun taux yie hnamv nor yie haiz aqc duqv gau lorqc. Tov, hnangv tov fin-saeng mbuo porv mengh dien norm dorngx bun yie mbuo duqv hiuv nor oc. Yie haiz hnamv lauh deix mv baac fin-saeng yaac mv yiem, mv gaengh duqv naaic, tov guangc zuiz oc. Duqv naaic oc. Naaic duqv nyei oc. Fin-saeng tov gorngv dien dangh oix dauh ninh dauh nor muonc nyei waac. Ih zanc naaiv dauh gorngv waac nor, ninh fangx cuotv yiem naaiv dienx taaih nyei, ninh dau nyei waac cuotv naaiv dienx taaih nyei nor, mbuo oix bungx cuotv nyei fai, fai mbuo ganh gorngv gu'nyuoz naaiv hnangv oc. Yie naaic nyei bungx cuotv duqv nyei lorqc. Yie daaih dauh dauh yaac duqv hnamv daaih yaac mv daan yie ganh qiemx zuqc longc hnamv daaih nor, jiex maaih camv gau mbuo nduqc dauh sienx naaiv, daaih bun taux mbuo aqc duqv hnamv nyei nyuoqc aac. Nor ih zanc nor se cuotv dienx taaih. Fin-saeng dau, fin-saeng dau duqv. Ok. Meih aac, meih benx dauh dauh naaic mv joux waac, mv haih mienh naaic jiex yie. Yie weic nyei hnoi yie mingh jangc dorn, yie weic ninh gorngv ninh hemx yie nor, ninh gorngv se zuov ninh daic nor, yie benx ninh biopv hnangv juv nor hnangv deix. Yie gorngv, yie mbuo daic, yie mbuo sienx Ziouv naaiv yaac mv zeiz gorngv hnangv juv nor biopv yie mbuo daaih maaih Ziouv siou liouh mbuo nyei lingh wuonh, mbuo doqc Ging-Sou yiem weic Ziouv zorqv nie nanv mbuo benx mienh daaih, Ziouv biopv qiex bieqc mbuo cingx maaih maengc liuz, Ziouv mbuo se doqc Ging-Sou jiu bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx tin-dorngh, doqc baaux nzung ceng fungx bun ninh hnangv nor. Yie taux ninh gorngv camv gau lorqc liuz ninh, ninh gorngv se ninh mv sienx za'gengh ninh daic lorqc. Yie mbuo daaih zorqv ninh hnangv biopv juv nor mv maaih dauh. Yie haiz hnamv nzeix haiz jiex daaih hnangv nor mv bei yie hnamv jienv naaic taux fin-saeng mangc gaax hnangv nor yaac bun taux ganh dauh yaac duqv hiuv orqc. Naaiv yie haiz qiemx zuqc nyei. Yie aqc duqv hnamv. A'hneiv meih naaic lorqc, gengh benx longx haic nyei waac naaic. Hnamv daaih maaih camv laanh mienh nyei, ninh mbuo yaac oix hiuv nyei. Dongh mbuo mv buangh nor mbuo yaac mv duqv hoqc hiuv, mbuo buangh liuz nor mbuo haih duqv hoqc hiuv. Weic ninh maiv sienx Ziouv nor, yie hnamv daaih mbuo yaac mv haih longc Ging-Sou nyei yietc nyeic tengx ninh liuc leiz ninh nyei sei fai biopv ninh nyei sei. Mv baac yietc dauh mienh ninh nzuonx seix nor, mbuo ndau wuov, mv gunv ninh nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo yaac oix zuqc taaih wuov dauh mienh nyei sei. Ziangh seix ninh ndongc haaix longx fai zoux haaix nyungc ndongc haaix longx taux ninh guei seix nyei ziangh hoc, ndau wuov nyei, fai ziangh seix ndongc haaix waaic, mv baac taux ninh guei seix nyei ziangh hoc nor, mbuo baamh mienh dauh dauh zungv taaih mv norm sei, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih, Tin-Hungh bun maengc mbuo. Mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo mv taaih Tin-Hungh, mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh, mv baac taux guei seix nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix taaih mv dauh mienh nyei sei nyei. Hnangv nor nor, yie hnamv daaih meih mbuo daaih ndau wuov lorz ninh nyei benv daaih, lorz ninh benv daaih dapv jienv ninh, liuz daaih dorh ninh mingh biopv jienv aeqv, duqv. Dorh ninh mingh biopv jienv duqv, mbuo yaac mv zuqc zoux haaix nyungc leiz-baaix, mbuo yaac mv zuqc zoux haaix nyungc zaangc mienv nyei jauv, zoux mienv nyei jauv, heuc naaiv heuc wuov, mbuo yaac mv zuqc zoux yietc nyungc. Aeqv, mbuo taaih mv dauh mienh nyei sei, dorh ninh nyei sei dapv jienv benv, dorh ninh mingh ndau wuov biopv njiec ga'ndiev ndau-ndiev mingh aqv, zoux ziangx ninh nyei sin-sei liuz wuov sung mi'aqv. Ninh nyei lingh wuonh ndau wuov mingh wuov ndaangc mi'aqv, mingh tin-dorngh fai njiec deic nyuoqc yiem deix ninh caux Tin-Hungh. Liuz ninh nyei sin-sei naaic, mv gunv mbuo zoux ndongc haaix longx, zoux duqv ndongc haaix nzueic fai yaac daaih ninh mv haih tengx duqv ninh duqv njoux. Hnangv nor weic taaih mv dauh mienh nyei sei, mbuo ndau wuov maaih yietc nyeic nyei dorh ninh mingh biopv njiec ndau mingh, sung mingh aqv. Hnangv nor, ndau wuov nyei, mv gunv meih sienx Tin-Hungh, ndau wuov beiv hnangv taux meih nyei nqox njang hnoi hnangv hnoi, mbuo mv gorngv ndongc naaic siepv lorqc. Dinh hnoi taux ninh nyei ziangh hoc, ninh guei seix nyei ziangh hoc, aeqv, meih ei jienv ndau wuov biopv sei nyei jauv dorh ninh mingh dapv jienv benv, bungx ninh njiec ndau-ndiev, biopv sung mingh aqv. Daaih mienh yaac buatc meih benx ninh nyei auv, caux meih dorng haaix jaa, taux ninh guei seix nyei ziangh hoc meih yaac maiv ndau wuov nyei laanh laanh zanc zanc nyei dorh ninh nyei sei mingh guaih guangc naaiv guangc wuov. Mv baac se mbuo taaih mv dauh mienh nyei sin-sei dorh ninh biopv njiec ndau-ndiev mingh. Hnamv daaih zoux mbuo naaic duqv, mv zuqc zoux haaix nyungc gauh camv aqv. Laengz zingh oc, fin-saeng aac, laengz zingh meih gorngv mbuox nor yie daaih haiz, yie hnamv daaih nor mbuo yie yaac mv haih gorngv aengx, meih mbuo maiv sienx, yie gorngv mbuo muangx mbuo yaac mv sienx. Yie hnamv daaih aengx gorngv, se gorngv yie aengx zeiz ei meih loz-leiz mingh zoux nor, yie yaac mv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac mv zeiz benx Tin-Hungh nyei dorn, yie mv haih hnangv nor zoux liuz, yie haiz hnamv tong oc. Liuz ninh gorngv taux, ninh gorngv mbuox yie, se gorngv hnangv yie oix daic nyei heuc yie ganh lorz ziangx mbuo sienx Ziouv mienh zuov jienv. Yie gorngv yie, ninh gorngv se ninh daic yaac mv nyiemv. Yie gorngv meih nyiemv, yie mbuo nyiemv meih yaac haih nangh daaih. Meih ziangh seix yie mbuo goux bun meih nyanc hopv longx hopv, mbuo goux diex maac mbuo bun ninh nyanc hopv longx hopv mv duqv caux ninh nzaeng zoux haaix nyungc zoux cunv zoux doqc mv kuei ninh zoux se longx hnangv daic wuov mbuo nyiemv ninh mv nangh, dorh qaux ninh yaac mv nangh deix. Yie hnangv nor gorngv liuz, ninh gorngv yie hnangv nor heuc yie nyei aav lamh daic nyei heuc yie mingh lorz ziangx sienx Ziouv mienh daaih zuov jienv. Yie gorngv yie mv zuqc lorz maaic nyei, yie heuc, yie mv heuc mbuo nyiemv yaac mv heuc meih cuotv zinh nyungc biopv yie. Meih lorz da'faanh meih tengx yie lorz duqv mborqv dieh hnoi bun yie sienx Ziouv mienh daaih taux zorqv yie, ninh mbuo haih doqc Ging-Sou bun yie biopv ndau. Yie se nyei, yie norm sin haih huv nyei, yie oix zuqc benx nzunc nie cingx daaih duqv nzuonx tin-dorngh. Yie mv haih ziangh taux hnangv Ziouv jienv daaih yie mv haih duqv nzuonx tin-dorngh. Ziouv daaih lorz yie mv zuqc daic, yie daaih zuqc mingh tin-dorngh aqv. Deix yie hnangv nor gorngv liuz ninh, ninh gorngv se nyei ninh hnangv nor haih zoux aqv, daic nyei ninh hnangv nor zoux. Yie gorngv mv zuqc zoux maah, meih mv haih zuqc zoux. Gorngv meih mbuox da'faanh meih lorz yie mbuo sienx Ziouv mienh ninh mbuo ganh haih daaih dorh yie nzuonx, yaac mv zuqc longc mienh, mv zuqc longc mienh, mv zuqc longc meih nyei zinh cingv mienh. Norm mbuo zoux mienv naaic, meih cingv mienh biomv nzatc zoux lai zoux hnaangx oix zuqc cingv ninh mbuo ziex cin zinh cai mienh tengx zoux. Se gorngv hnangv meih mv cingv mienh, meih yaac mv haih daaih tengx meih zoux. Yie mbuo sienx Ziouv mienh naaiv, Giduc Tuix mienh naaiv, ninh mbuo laanh tengx laanh daaih taux meih jomc naaiv, gengh biomv mv jiex mv baac ninh mbuo yaac haih tengx maaiz beiv nyei nyungc, ninh mbuo yaac haih tengx bun nyei. Ninh mbuo yaac mv haih gorngv ninh mbuo mv tengx, mv hnangv mbuo sienx, mbuo mv sienx Ziouv naaic, meih biomv mv jiex mv haih daaih tengx meih naaic. Yie hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ov, za'gengh zien hnangv nor. Deix liuz yie gorngv, Daaih zien hnangv nor, hnangv yie mbuo sienx Ziouv mienh naaiv, mv zeiz gorngv hnangv mv sienx Ziouv mienh nor. Meih mv maaih zinh cingv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih tengx. Yie mbuo sienx Ziouv mienh naaiv, da'faanh ninh mbuo hiuv aengx go, ninh mbuo zungv haih daaih. maaih kuonx naanh biopv mv jiex, ninh mbuo yaac haih tengx, ninh mbuo yaac haih bun meih sin-seix biopv njiec ndau. Deix yie hnangv nor gorngv liuz, ninh gorngv, Nyei, yie nyei lorqc maa daic nyei naeqv. Yie gorngv, Mbuo yaac mv sienx Ziouv, mbuo yaac mv sienx. Ninh gorngv, Nyei dorh jienv ninh sienx Ziouv. Yie gorngv, Yie dorh ninh, ninh yaac mv haih sienx. Mv baac se Tin-Hungh dorh hnangv. Yie gorngv hnangv nyei, mv sienx mv baac se gorngv hnangv meih mv nqemh zingh, meih mv duqv, meih mv nqemh zingh yie mbuo sienx Ziouv mienh, meih mv nqemh Tin-Hungh nyei mienh, nyei ninh mbuo yaac haih daaih mangc meih nyei nor. Ninh yie hnangv nor gorngv liuz, ninh gorngv, Daaih taux zoux nyungc, wuov yaac mv nyiemv, yaac mv dorh jaux. Yie caux ninh nzaeng gau gorngv gau, ninh gorngv ciouv nyei lorqc liuz, yie daaih longc leiz caux ninh gorngv gau liuz, ninh zuov buatc mv mbuo ga'qiex nyei. Jangx ninh qiex jiez gorngv daic nyei. Mv zuqc, wuov nyei, mv zuqc caux ninh nzaeng weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv hnangv. Mv baac yietc norm dorngx yie oix porv mengh bun meih bieqc hnyouv liuz, bun ziex dauh mienh duqv hiuv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic mingh, mv zeiz oix zuqc zorqv mbuo nyei sin biopv njiec ndau liuz mbuo cingx daaih duqv faaux tin-dorngh. Mv zeiz hnangv nor oc. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mbuo nyei sin naaiv mv gunv janx-zaqc maaih deix zorqv daaih hngaqv mbuo benx jiex nqanx dorh mingh guangc naaiv guangc wuov fai dorh mingh buov la'guaih guangc jienv ndau, ndau wuov bun wuom mbiouh gan jienv ndoqv torngx jienv mingh naaiv nor yaac baac maiv longc jienv. Meih aah, yie oix meih bieqc hnyouv. Mv zeiz gorngv daic mingh liuz mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei sin biopv njiec ndau-ndiev liuz, cingx daaih haih duqv panh nangh faaux tin-dorngh. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo mv norm sin naaiv daaih benx yietc norm kuqv, benx yietc norm qorng hnangv, benx yietc norm ndau wuov ndopv-liuh hnangv. Mv gunv mbuo daic mingh mienh biopv mbuo yaac baac, mv biopv yaac baac, mbuo nyei lingh wuonh daaih yietc zaqc mingh buangh Tin-Hungh yiem tin-dorngh mi'aqv. Da'nyeic hnoi mbuo nyei ndau wuov taux Yesu daaih baamh gen nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo nyei sin ndau wuov nyei mienh buov benx saaiv nzengc fai mv buov la'guaih mbiouh jienv yiem haaix, huv yiem haaix yaac baac, Tin-Hungh oix bun siang-sin mbuo gapv jienv mbuo nyei lingh wuonh yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic, meih mv dungx nzauh heix taux gorngv mbuo nyei sei naaic ndongc haaix yaac oix zuqc biopv njiec ndau cingx daaih duqv panh nangh, mv zeiz oc. Mv longc jienv aqv. Da'faanh mbuo maengc yietv leih liuz aqv, mbuo nyei sin mienh oix taaih mbuo, mbuo nyei sei naaic mienh oix taaih mbuo yaac taaih. Mienh mv taaih mbuo, mbuo daaih mingh caux Tin-Hungh yiem yaac. Tin-Hungh ganh bun siang-sin siang, ndau wuov, siang-hnyouv mbuo, maaih dongh mbuo caa zuqc qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc wuov Tin-Hungh bun dunh yunh nzoih nzengc yiem tin-dorngh. Hnangv naaic mv dungx bieqc dorngc hnyouv, meih haih mbuox meih nyei nqox, meih ndau wuov nyei gunv bungx hnyouv taux meih guei seix nyei ziangh hoc, yie zungv oix taaih meih nyei sei nyei. Yie benx meih nyei auv, yie taaih meih nyei sei nyei. Mv gunv meih caux yie mv juangc ndau wuov sienx fim mv baac gunv bungx hnyouv oc. Meih nyei sin naaic yie mv laanh laanh zanc zanc nyei guangc ndau laangh horngc. Yie oix maaih buonc tengx jienv liuc leiz meih nyei sin-sei, ndau wuov nyei taaih meih sin-sei, biopv meih nyei sin-sei njiec ga'ndiev ndau mingh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, yie mbuo taaih mienh nyei, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei maengc Tin-Hungh zeix daaih. Mv gunv meih ziangh nyei ziangh hoc meih mv laengz sienx Tin-Hungh mv baac meih nyei sin naaic Tin-Hungh bun daaih. Yie laengz maaih buonc biopv ndipc meih nyei sin-sei, mv bun meih nyei sin-sei ndau wuov nyei laanh zanc, bun ninh haiz mv joux waac. Liuz meih nyei buonc, ninh oix biopv meih yaac biopv, mv biopv yaac baac, hnangv meih gorngv nor mbuox jiu-baang mienh hiuv duqv liuz aqv, jiu-baang mienh tengx liuc leiz nzengc aqv. Jiu-baang mienh yaac taaih meih nyei sei, oix tengx jienv biopv sung liuc leiz meih nyei sei bun meih. Horpc zuqc zoux leiz-baaix, ninh mbuo tengx meih zoux leiz-baaix. Meih mbuox ninh, yie nyei sei naaiv, meih oix ndau wuov taaih yie hnangv yie taaih meih nor, biopv sung yaac duqv nyei. Meih mv oix zoux yaac mv benx haaix nyungc, gunv mbuox jiu-baang mienh hiuv duqv liuz duqv aqv, weic zuqc yie nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem yaac. Dinh hnoi yie caa zuqc nyei buonv-sin haaix nyungc, Tin-Hungh ganh mbenc ziangx bun yie yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv meih nyei maa-buoc ninh gorngv, o, hnangv naaic nor, ndau wuov ndongc naaic hungh hec daic mingh yaac mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh heuc mienh zoux mienv zoux ziex nyungc nyei naaic, oix ndau wuov ninh maa caux jienv sienx aqv, mbuox ninh caux jienv kuinx meih nyei maa sienx. Se gorngv ninh nqoi nzuih liuz aqv, maa sienx nor, mbuo dorh maa sienx aqv. Dorh ninh sienx daaih ndau wuov bun ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang yiem ninh nyei maa, buatc Tin-Hungh nyei njang yiem meih nyei maengc. Dinh hnoi meih nyei nqox nziex haih duqv sienx Tin-Hungh weic meih caux meih nyei maa-buoc nyei sienx fim. Laengz zingh oc, fin-saeng aac, laengz zingh fin-saeng gorngv mbuox yaac taux tengx duqv ganh dauh nyei. Yie nor se ganh, yie ganh yaac gorngv mengh baeqc hnangv oc, mv baac yie daaih hiuv duqv maiv gunv yie se biopv mv biopv njiec ndau-ndiev njiec, mv baac yie nyei lingh wuonh se maaih Tin-Hungh siou nyei, maaih Tin-Hungh goux jienv nyei. Mv baac yie se gorngv mbuox ninh, yie gorngv, meih se gorngv hnangv meih ei meih loz-leiz, hnangv se gorngv hnangv ninh ei ninh nyei loz-leiz, zaangc mienv aengx zoux biomv nzaanc zoux nyungc-nyungc, zoux dorh qaux nyungc-nyungc lorh. Aav dangh yie nauv hitv, yie meih hoic yie mingh, mingh yie yaac gengh mbuo hitv yie mingh haaix meih hoic yie mingh haaix mingh mv duqv, yie mingh tin-dorngh mingh mv duqv, yaac zuqc zuiz Tin-Hungh nor hoqc hnangv. Yie haih gorngv waac gorngv daaih mv mengh baeqc hoqc. Meih aac, ndau wuov maaih diqv dien maaih lamh hnamv dorngx. Maaih diqv dien maaih lamh hnamv se yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou oc, da'7 zaang 14 yiemc wuov norm dorngx nor buatc maaih diqv dien nyei, ndau wuov, mv baac ndau wuov mbuo mv hiuv duqv dingc oc, ndau wuov joux waac naaiv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'7 zaang 14 yiemc wuov oc. Ninh gorngv, nqox maiv sienx mv baac weic zuqc auv sienx Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei nqox. Auv maiv sienx mv baac weic zuqc nqox sienx Tin-Hungh ziouc zipv ninh nyei auv. Maiv zeiz aqv, ninh mbuo nyei fu'jueiv se hnangv maiv sienx nyei mienh nyei fu'jueiv nor, mv baac ih zanc benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Buatc dongh norm dorngx hnangv jaax maaih lamh hnamv diqv dien. Ndau wuov, mv baac se ndau wuov mbuo mv hiuv duqv nzengc ndau wuov Baulo gorngv nyei eix leiz oc. Dingv oc, saeng gorx, gorx hiuv naaic mv baac ninh nyei hnangv muonz naaic ninh gorngv yie, ninh daaih ngaengc jienv heuc yie mv duqv bun nyei fu'jueiv sienx. Naaic gaax yie dorh nyei fu'jueiv sienx, gorx yie gorngv se nyei fu'jueiv yie daaih yie oix dorh sienx nyei, mv baac fu'jueiv ngaengc nor yie mv haih fungc zoux, zuov ninh hlo daaih ninh ganh, ninh ganh ginv hnangv. Ninh gorngv yie dorh jienv fu'jueiv sienx, se gorngv yie dorh fu'jueiv sienx nyei, heuc yie cuotv ninh nyei biauv hnangv, mv bun yie nyei biauv. Ninh daaih hnangv nor gorngv lorqc, ninh daaih heuc yie dorh yie fu'jueiv sienx nyei, heuc yie oix mingh haaix ndau gunv mingh hnangv, caux ninh yiem duqv gox daaih. Yie yaac mv qiex jiez ninh lorqc, mv baac ninh gorngv nyei yie haiz yie daaih longc Ziouv nyei leiz longc laengz zingh Ziouv bun yie mv qiex jiez, yie daaih gorngv leiz bun ninh muangx liuz daaih. Liuz nqa'haav gorngv gau hnangv nor liuz, ninh yaac zuov hnangv yietc gau nor, ninh yaac butv ga'qiex yaac qiex jiez gau, mv baac naaic muonz nor ninh gorngv camv nyei, mv baac yie caux ninh gorngv nor yie yaac maiv qiex jiez. Ninh gorngv gau ninh ziouc yaac buatc longx nyei, maiv butv ga'qiex nyei, mv baac tov Ziouv ganh tengx mbenc hnangv, tov Ziouv guangc nyei zuiz. Gau gorngv Da'yietv Ko^lin^to da'7 zaang 14 yiemc. O, yie ziouc maaih doic wuov ninh sienx Tin-Hungh, ninh nqox sienx nyei, mv baac ninh fu'jueiv dauh yaac mv sienx nyei, ninh haaix zanc nzauh hnangv nor nor mv yiemc Ging-Sou mv baac orn duqv ninh hnyouv nyei. Ndau wuov nyei, longx nyei, yie tov porv mengh deix dien ndau wuov mv yiemc Ging-Sou. Mv yiemc Ging-Sou ninh maaih eix leiz taux gorngv maaih deix ninh mbuo auv maaih dauh sienx fai nqox maaih dauh sienx liuz aeqv, maaih dauh mv sienx nor, ninh mbuo haiz hnangv naaic nor, ndau wuov mv juangc sienx fim liuz ninh mbuo oix leih doic, oix bun nqoi doic. Nor Baulo gorngv mv dungx bun, mv dungx leih. Ndau wuov nyei, mv gunv auv sienx fai nqox sienx, maaih dauh sienx maaih dauh mv sienx, mv baac mv dungx leih. Da'faanh juangc jienv yiem liuz nor, ndau wuov zipv doic benx hmuangv doic. Naaiv nor ninh nyei fangx zeiv se ndau wuov longc doic juangc jienv yiem benx hmuangv doic, benx ndau wuov nyei yietc biauv mienh. Liuz aeqv, mv dungx ndau wuov nyei mv dungx leih. Ndau wuov auv nyei sienx fim fai nqox nyei sienx fim dongh sienx wuov dauh wuov haih tengx bun dongh mv sienx wuov dauh manc-manc aengx fingv, manc-manc aengx haih duqv njoux. Liuz aeqv, daaih benx jienv yietc norm hmuangv doic nyei. Liuz wuov dongh wuov fu'jueiv, ninh mbuo i hmuangv juangc jienv dorng jaa daaih maaih nyei fu'jueiv naaic, fu'jueiv dongh wuov mv gaengh hiuv, dongh mv gaengh benx domh mienh, mv gaengh hiuv duqv zuqc caux dorngc, mv gaengh hiuv duqv longx caux ciouv wuov, dongh norm ziangh hoc naaic, domh mienh nyei sienx fim nzie jienv ninh mbuo. Domh mienh nyei sienx fim hnangv yietc baengx faanx nor, caengx cuotv daaih nzie jienv fu'jueiv. Da'faanh fu'jueiv dongh mv gaengh hiuv haaix lorqc fai mv gaengh benx domh mienh wuov, yiem jienv domh mienh nyei sienx fim, yiem jienv naaic baengx faanx ga'ndiev. Duih mbiungc naaic baengx faanx tengx torngv jienv mbiungc. Ndau wuov cuotv nyutc naaic, ndau wuov baengx faanx tengx caengx jienv torngv mba'hnoi. Hnangv naaic, fu'jueiv dongh mv gaengh hlo benx domh mienh, mv gaengh hiuv duqv longx caux ciouv, zuqc caux dorngc nyei ziangh hoc nor, domh mienh nyei sienx fim nzie jienv fu'jueiv. Aeqv, gorngv taux dorng jaa benx hmuangv doic nor, ndau wuov nyei maaih dauh sienx maaih dauh mv sienx, ndau wuov nyei mv gunv hnangv nor longc daaih liuz mv dungx guangc. weic zuqc maeqv doic guangc doic naaiv zoux bun jaa-dingh mbaaix naaiv mv nzueic, zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox mv nzueic, liuz zoux bun fu'jueiv waaic. Hnangv naaic Baulo kuinx nduov wuov oix zuqc nduov wuov longc benx hmuangv doic, liuz wuov laanh tengx laanh daux gaux bun Tin-Hungh nyei en haih nzie taux ganh dauh. Liuz fu'jueiv hnyangx-jeiv mv gaengh buangv nyei deix naaic, ninh mbuo bangc domh mienh nyei sienx fim hnangv yietc baengc faanx nzie ninh mbuo. Mv baac dinh hnoi ninh mbuo hlo benx domh mienh, hiuv duqv longx caux Ziouv, zuqc caux dorngc, ninh mbuo ganh oix zuqc zipv buoz Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo maiv haih gan jienv domh mienh sienx, weic zuqc ninh mbuo ganh nyei buonc ninh mbuo mv duqv nyiemc Yesu bieqc ninh mbuo hnyouv zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Hnangv naaic ninh mbuo daaih mv duqv njoux. Dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mbuo nyei sienx fim bangc domh mienh nyei sienx fim nzie ninh mbuo. Mv norm dorngx ndau wuov laengz zingh ndau wuov gauv gorngv cuotv daaih, liuz bun mbuo yietc zungv duqv buatc taux ninh nyei mv norm fangx zeiv. O, laengz zingh haic, ndau wuov goiv weiv aengx gorngv setv da'mueiz deix, mv zuqc naaic aqv. Laengz zingh camv oc. Ninh mbuo fu'jueiv naaic benx domh mienh. Laengz zingh haic nyei sin fin-saeng gorx caux ga'hinv mbuo dauh dauh. Yaac duqv yie ganh qiemx zuqc mv baac yie hnamv daaih dauh dauh yaac qiemx zuqc nyei, gorngv yietc dauh hiuv ziex dauh hiuv naaiv jiex. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Fin-saeng mbuo, Ziouv ceix fuqv oc. A'hneiv nyei, laengz zingh camv oc. Lauh haic la'kuqv mv bieqc, ih muonz lauh haic mv jangx bieqc, ih muonz bieqc daaih duqv haiz goiv weiv mbuo yietc zungv ziex dauh gorngv gengh haih longx haih tengx orn duqv hnyouv camv haic. Domh nzoih tengx jienv. Yie ganh yie yaac mv hiuv duqv camv lorqc. Yie hiuv duqv deix baav yie hiuv nyei yie yaac taan mbuox mbuo. Mbuo hiuv nyei mbuo aengx taan mbuox yie, mbuo domh nzoih juangc jienv zuotc. O, gorngv ziangx meih fai? Gorngv ziangx meih, yie aengx tov naaic yietc joux. Ndau wuov, dongh ngaam cuotv sienx Tin-Hungh daaih maiv gaengh lauh, ndongc haaix duqv ndeic ziex hlaax nyieqc hnangv, mv baac ninh mbuo weic laaix baengc ninh mbuo cingx daaih sienx. Sienx jienv liuz ninh mbuo nyei baengc yaac maiv longx, caux butv jienv baengc mbai nor yiem. Mv baac ninh mbuo nyei biauv mienh gorngv ninh mbuo oix tengx laanh mienh gueic leiz wuom, nyungc naaic mbuo haaix norm zoux? Dongh naaiv yietc norm dorngx, yie nyei sienx fim caux ziex dauh nyei sienx fim mv nangc fih hnangv. Laengz zingh meih naaic taux, maaih mienh gauh camv ninh mbuo sienx Tin-Hungh se weic butv jienv baengc daaih sienx, fai biaux jienv mienv daaih sienx. Aengx ninh mbuo nyei sienx fim naaic aeqv, sienx Tin-Hungh daaih duqv Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei baengc longx hnangv. Fai ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oix bun Tin-Hungh nqaeqv jienv ninh mbuo mienv, bun mienv mv dungx la'nyauv ninh mbuo, mv dungx mingh morh linc ninh mbuo hnangv. Dongh wuov dorh sienx nyei mienh naaic, gengh dauh dauh oix zuqc porv mengh njoux en, oix zuqc biux mengh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih sienx Tin-Hungh naaiv, se gorngv meih kungx sienx Tin-Hungh tengx meih zorc baengc hnangv nor, naaiv nor mv zien. Naaiv nor mv zien, mbuo mv haih nduov Tin-Hungh nyei qaqv, mv haih aapv Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc. Aeqv, sienx Tin-Hungh naaic duqv haaix nyungc? Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh nyiemc mbuo benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv, duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan, duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Mv deix naaiv benx jiex mingh. Aeqv, mbuo dorh mienh sienx Tin-Hungh maiv dungx laengz. Yie aengx gorngv nzunc, yie gorngv jiex daaih camv nzunc aqv, maiv dungx laengz dorngc waac bun wuov buonc mienh fai wuov dauh mienh gorngv, meih maaih nyei baengc naaic gunv sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc haic, Tin-Hungh haih zorc nzengc meih nyei baengc, haih zoux bun meih nyei baengc longx nzengc, bun meih henv daaih. Naaic maiv zien, gengh maiv zien. Mbuo aapv Tin-Hungh zoux dongh wuov Tin-Hungh oix zoux fai mv oix zoux nyei buonc jauv. Se gorngv Tin-Hungh oix zorc wuov dauh mienh, Tin-Hungh haih nyei. Mv baac aav dangh ndau wuov nyei ninh sienx Tin-Hungh weic hnamv jienv oix duqv ninh nyei baengc longx, sienx daaih ninh baengc mbai mv longx ni. Ninh ziouc gorngv hnangv naaic, mbuo nyei Tin-Hungh mv maaih qaqv aqv. Meih gorngv nduov yie mi'aqv. Yie sienx daaih, yie corc butv jienv baengc nyei, yie sienx daaih nyei baengc mv longx. Liuz aeqv, ninh mbuo kungx sienx weic baengc hnangv, ninh mbuo mv zeiz sienx weic duqv yietc liuz nyei njoux en. Mv norm dorngx longc jienv haic, maaih mienh dorh kuv fienx mingh bun mienh, mingh mbuox mienh, mbuox daaih maiv zien jauv-louc. Mv zeiz baac baac gorngv-baeqc, mv baac mbuox daaih mv zien jauv-louc. Liuz zoux bun ziex dauh mienh sienx nyei za'naaic ndortv hnyouv, sienx liuz baengc maiv longx, biaux ndutv mienv mi'aqv. Mv baac ndau wuov mv maaih cien caux Tin-Hungh, mv bun hnyouv Tin-Hungh, mv bun maengc Tin-Hungh, kungx nduov Tin-Hungh tengx mbuo nqaeqv mienv caux nduov Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo zorc baengc hnangv. Naaiv naaiv mv zien, maiv zeiz zien jauv-louc, maiv zeiz zien yietc nyeic. Liuz, Se gorngv wuov dauh mienh ninh butv jienv baeng-mbai, ninh daaih sienx Ziouv, sienx liuz Ziouv ninh hnamv jienv gorngv oix duqv ninh nyei baeng-mbai longx, mv baac corc butv jienv baeng-mbai nyei. Liuz aeqv, ninh nyei hmuangv doic gorngv, Aav, hnangv naaic sienx Tin-Hungh daaih yaac baeng-mbai yaac daaih mv gaengh longx, hnyouv ninh oix zuqc tengx ninh jiex leiz. Jiex liuz leiz nor nziex ninh nyei baeng-mbai longx aqv. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor hnamv nor, maiv dungx gaengh jiex leiz, aengx nduov Tin-Hungh da'nyeic nzunc aqv, aengx aapv Tin-Hungh da'nyeic nzunc aqv. Oix zuqc porv mengh bun wuov dauh baeng-mbai mienh gorngv sienx Tin-Hungh nyei yietc nyeic naaic hnangv haaix nor, ninh nyei jauv-louc hnangv haaix nor, ninh nyei njoux en hnangv haaix nor. Liuz aeqv, se gorngv meih sienx Tin-Hungh daaih, meih nyei baengc Tin-Hungh oix zorc longx yaac longx haic. Se gorngv Tin-Hungh mv zorc meih nyei baengc nor, ndau wuov nyei meih yaac mv dungx guaix Tin-Hungh, mv dungx cuotv Tin-Hungh. Da'nyeic hnoi Tin-Hungh ganh bun siang-sin meih yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc yiem jienv naaiv baamh gen mbuo, ndau wuov hnangv cing-jang mbuo mangc Lomaa Ging-Sou wuov, dongh za'gengh zien maaih noic diev wuov deix setv mueiz daaih oix duqv zipv fuqv, oix duqv zipv zingh nyeic yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Liuz aeqv, porv mengh bun dauh mienh muangx, se gorngv ninh bieqc hnyouv ninh zipv duqv gorngv, O, za'gengh hnangv nor orqc. Yie maaih ziex dauh mienh, Tin-Hungh sienx Tin-Hungh mienh yaac butv baeng-mbai nyei. Ndau wuov yie ganh yaac jaaiv mun maaih ziex norm dorngx mun nyei, maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh maaih ziex nyungc baeng-mbai. Mv baac ninh mbuo mv cuotv Tin-Hungh. Liuz aeqv, porv mengh ndau wuov nyei njoux en bun ninh. Liuz se gorngv ninh ganh buangv hnyouv oix jiex wuom nyei leiz, gunv dorh ninh jiex. Mv baac mv zeiz hmuangv doic heuc ninh jiex oc. Se gorngv hmuangv doic gorngv buatc ninh nyei baeng-mbai mv longx, liuz dorh ninh mingh jiex, jiex liuz leiz nor, nziex ninh nyei baeng-mbai longx nor, mv duqv gaengh jiex. Bun wuov dauh mienh bieqc hnyouv longx, bun wuov dauh mienh ganh dingc hnyouv, mv zeiz ninh nyei hmuangv doic mbuox ninh fai aapv ninh fai kuinx ninh. Bieqc hnyouv oc, Guei Leiz aac. Aengx laengz zingh nzunc, mv zanc mv deix waac yaac orn duqv nyei hnyouv. Nyei dorc nyei weiv butv baeng-mbai daaih bueix jienv morz, ninh mbuo heuc tengx daux gaux. Mv baac nyei dorc oix sienx haic, nyei weiv maiv oix sienx, maiv nqoi hnyouv. Mv baac yie mv gorngv mbuox ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv, baeng-mbai longx. Yie gorngv mbuox ninh mbuo naaiv yaac nyungc deic-bung zuqc sipv mienv camv, mbuo hnoi-hnoi sipv mienv naaic kouv haic, duqv lorz mienh haic. Heuc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, sienx daaih, yie mv gorngv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo baeng-mbai longx, mv baac nqa'haav hingv lingh wuonh duqv njoux, yaac mbuo mv zuqc hnoi-hnoi lorz mienh sipv mienv. Yie ziouc hnangv nor gorngv, yie mv gorngv gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh haih zorc duqv longx, yie mv gorngv joux waac. Yie ziouc ih zanc aengx gorngv joux, goiv weiv aengx gorngv deix naaic yaac aengx tengx duqv nyei hnyangx-jaav. Laengz zingh. Longx haic. Meih gorngv nyei waac zuqc lorqc, meih mbuox ninh mbuo daaih horpc aqv. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng gorngv duqv wuov, za'gengh mengh nyei nqaengc nyei bun yie duqv hiuv oc, laengz zingh. Yie a'hneiv haic lorqc, meih mbuo ziex dauh naaic waac longx gau. Meih mbuo naaic nyei waac naaic za'gengh maaih jaax-zinh haic. Mbuo naaic nyei waac naaic yietc dauh liuz aeqv, yie porv mengh daaih maaih ziex dauh duqv zipv haic. A'ciouv fuqv fin-saeng yaac yiem naaiv tengx mbuo douc cuotv juix cuotv ndau wuov dienx taaih. Liuz cuotv mingh maaih ziex cin nyei mienh, ziex waanc nyei mienh duqv ceix jienv haiz, duqv ceix jienv hoqc. Laengz zingh meih mbuo naaic waac oc. Se gorngv meih mbuo mv bungx hnyouv yie nor, mbuo yaac mv naaic lorqc. Meih mbuo bungx hnyouv yie, meih mbuo cingx daaih naaic. Dongh wuov yie dau daaih mv nzoih wuov deix, ndau wuov nyei mv dungx ndortv hnyouv. Dinh hnoi aengx ganh naaic jiex duqv nyei oc. Yie porv mengh daaih mbuo haiz ndau wuov mv bieqc hnyouv longx, mv bieqc hnyouv nzoih nor, dinh hnoi aengx ganh naaic jiex yaac duqv nyei. Maaih mienh camv haic lorqc, ndau wuov, ninh mbuo mingh zoux zorng-zengx fai zunh kuv fienx mbuox mienh nor daaih ndau wuov, nziex lengh go 50% fai, ndau wuov mbuox mienh gorngv, mbuo sienx maah, sienx nor Tin-Hungh zorc lorqc fai, ndau wuov jiex leiz maah, jiex leiz, Tin-Hungh zorc mbuo longx aqv. Ndau wuov maaih mienh camv haic lorqc, ndau wuov mienh naaiv zunh kuv fienx zuqc gorngv taux njoux en nyei jauv orqc. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux njoux en nyei jauv nor, ndau wuov kungx mauv taux ndau wuov Tin-Hungh zorc baengc nor, ndau wuov caux fiem deix nyei nyuoqc, ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv orqc. Caux a'youz maaih deix ninh mbuo gorngv, se yie daux gaux nor, daux gaux liuz a'dangh ziouc baengc ndutv nzengc mi'aqv lorqc. M'daaih gorngv mbuo hnangv jaax mbuo zoux Tin-Hungh nor, naaic ba'laqc gorngv hnangv mbuo ganh zoux Tin-Hungh nor, naaic mienh haiz mv zeiz naaic, a'dangh daux gaux liuz haiz mv zeiz hnangv nor ziouc cuotv ndutv mi'aqv nor. mienh yaac dongh wuov dauh yaac namx hnyouv nyei orqc. Yie longc gorngv mbuox ninh mbuo, za'gengh maaih dauh mienh hnangv jaax ninh zoux Tin-Hungh nor, gorngv nyungc daaih gorngv daaih ndongc wuov hnangv, mv baac ninh mbuo ganh hmuangv doic daaih maaih dorngx mun nyei orqc. Mbuo mv haih hnangv nor laengz nyei aqv. Mbuo sueih Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh za'eix hnangv, mbuo mv zeiz mbuo nyei za'eix oix nyei aqv. Naaiv hnangv aapv jienv Tin-Hungh qaqv lorz. Yie bieqc nzunc naaiv yie daaih kungx oix mienh yietc biauv mienh tengx, yietc naaiv norm nzunc naaiv maaih 100 laanh mienh oix tengx yie daux gaux, tengx yie, tengx yie naaic, ziouc mv zeiz naaiv za'eix orqc. Mv zeiz Tin-Hungh oix hnangv nor nyungc. Maaih mienh gengh mv bieqc hnyouv orqc, gox deix wuov deix mienh maaih deix gengh hnangv nor nyei. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh ndau wuov fin-saeng ndau wuov nzunc baav naaic, fin-saeng gorngv naaic zien hnangv lorqc. Se mbuo mv haih aapv Tin-Hungh, mv baac nzunc baav Tin-Hungh ninh a'hneiv tengx yaac buatc maaih tengx nyei, tengx zorc baengc orqc. Tin-Hungh zorc baengc nyei za'gengh maaih camv dauh nyei, weic zuqc mbuo mv haih aapv Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh ganh hiuv duqv gauh longx jiex mbuo hiuv nyei. Hnamv daaih mbuo nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh se oix hnangv haaix nor. Mv baac mbuo buatc dauh baav naaic ninh mbuo sienx daaih mv zeiz baengc mbai, ninh mbuo butv zuqc dingh nyungc baengc, dongh ndau wuov mienv hoic nyei baengc wuov yaac za'gengh longx daaih yaac maaih nyei. Hnangv ndau wuov Laauh Guoqv naaic yie buatc maaih camv laanh dongh ndau wuov mienv hoic ninh mbuo nyei baengc. Naaiv ninh mbuo yietv sienx mienv ninh mbuo za'naaic ndutv mi'aqv, ninh mbuo za'naaic jiez sin daaih, ninh mbuo za'naaic longx henv daaih, dauh baav meih mingh wuov. Deix naaic se ndau wuov haaix nyungc baengc dongh ndau wuov mienv hoic nyei baengc nor za'gengh buatc siepv haic. Mv baac se gorngv mbuo ganh nyei sin mau, mbuo ganh nyei sin maaih gaeng butv nyei baengc, sin mbuov mun hnyouv baengc nyei baengc nor, donc deix fai maiv haih longx fai naaiv se Tin-Hungh ganh hiuv longx mbuo. Fin-saeng gorngv naaic zien nyei lorqc, mbuo mv haih aapv Tin-Hungh hnangv fin-saeng, fin-saeng gorngv zeiz mbuo mv haih aapv Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh ganh. Aamen. Aengx maaih yietc nyungc, ndau wuov dongh wuov ndau jiex leiz wuom nyei mienh liuz, ninh mbuo weic laaix biauv mienh fai weic laaix ninh mbuo ganh nor weic laaix butv baengc camv daaih, liuz ninh mbuo jiex leiz wuom, jiex leiz wuom jangx gorngv ziangx liuz aengx ndau dongh ninh mbuo daic nyei ziangh hoc ninh mbuo haaix norm zoux? Ninh yaac sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh guix leiz wuom liuz ninh nyei jam-jeic ninh mv jamv jeic nyungc, mbuo haaix norm zoux? O, ndau wuov waac naaic se maaih mienh sienx liuz Ziouv, liuz aengx jiex liuz wuom nyei leiz mi'aqv. Mv baac ninh nyei eix leiz fiem-fingx mv tiuv. Aav dangh taux ninh daic nyei ziangh hoc nor, hnangv haaix nor liuc leiz ninh nyei sin-sei, zeiz nyei saah? Zeiz nyei, zeiz nyei. Mv deix nor mbuo mv haih ndau wuov hiuv duqv dingc wuov dauh mienh nyei hnyouv caux Tin-Hungh naaic mbuo mv hiuv aqv. Mbuo ndau wuov nyei, mbuo nyei buonc gong se mbuo buatc wuov dauh mienh ninh haiz ninh laengz sienx Tin-Hungh liuz yaac ninh yaac dorng jienv mienh camv jiex liuz wuom nyei leiz mi'aqv. Liuz taux ninh ndau wuov mv gunv ninh hnangv nor ziangh ninh zoux dorngc Tin-Hungh, zuiz zuiz Tin-Hungh, zoux horpc mv horpc mv baac taux ninh guei seix nyei ziangh hoc mbuo daaih oix zuqc ei jienv Ging-Sou fungx ninh nyei sei njiec ndau. Mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou fungx ninh nyei leiz, fungx ninh nyei sei njiec ndau. Ninh nyei lingh wuonh naaic aeqv, mingh caux Tin-Hungh wuov bung sueih binc Tin-Hungh ganh liuc leiz. Tin-Hungh zipv ninh fai mv zipv ninh, Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz fai mv dingc ninh nyei zuiz, naaic benx ninh ganh caux Tin-Hungh. Mbuo benx jiu-baang nyei mienh, oix zuqc taaih mv norm sei Tin-Hungh zeix daaih mv dauh mienh naaiv, taaih mv norm sei, ei jienv Ging-Sou nyei yietc nyeic fungx ninh nyei sei njiec ndau. M'deix naaic mv benx haaix nyungc, mbuo zoux duqv nyei, weic zuqc mbuo zoux kuv sic. Mbuo taaih Tin-Hungh zeix daaih mv dauh mienh nyei maengc, dorh ninh biopv njiec ndau, gunv ei jienv Ging-Sou fungx ninh njiec ndau duqv nyei. Ok, laengz zingh fin-saeng camv oc. O, laengz zingh oc fin-saeng mbuo, nyic ziepc fin-saeng ndau, mbuo himv fin-saeng mbuo, qiemx fuqv fin-saeng mbuo ziex dauh gorx-youz dorh nziex Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie tov cuotv ndaangc ih hnoi jiex laengz zingh a'hneiv Ziouv duqv fin-saeng mbuo porv mengh ziex nyungc bun yie mbuo duqv hiuv yie. Yie mbuo aengx maaih norm Janx-Kaeqv nzomz nor, ninh mbuo bieqc lauh deix lorqc. Yie aengx mbuo aengx zuqc daux bieqc norm Janx-Kaeqv nzomz. Yie tov cuotv ndaangc oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun gorx mbuo dauh dauh. Ziouv caux dauh dauh dongh yiem. Mbuo mv baac daaih taux ziangh hoc dingh nyei fai fin-saeng aqv? Haaix lauh deix, yiem fin-saeng mangc gaax maah. O, ndau wuov hnamv daaih mbuo taux ziangh hoc dingh aqv orqc. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng kaeqv meih, ndau wuov gorngv deix waac liuz guon orqc. Hnangv fin-saeng yie daaih mv maaih waac gorngv, mv baac daaih mbuo gorngv dingh daaih dingh se longc hnyouv haic, dongh ndau wuov mienh daaih maaih waac naaic longx haic yaac Ging-Sou yaac Fin-saeng haiz orn duqv hnyouv camv nyei, camv bung camv nyungc nyei orqc. Gorngv taux ndau wuov jiex seix nyei jauv la'haaix, hnamv daaih yie naaiv dienx taaix nyei ziex dauh yie buatc mienh mienh mangc camv nyei, hnamv daaih nduqc mv baac duqv zipv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx camv nyei ih ndorm naaiv. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv naaiv mbuo dingh njiec naaic fai naaiv fai fin-saeng aac? Yie naaiv dienx taaix naaiv se tov guon njiec nzengc mbuo naaiv oc. Liuz naaiv deix hnoi, dingh naaiv leiz-baaix, yie tov mbuo yietc zungv oc, zungv tengx yie daux gaux oc. Daux gaux nqa'haav oc, gorx aac. Hnangv nor mbuo naaiv dienx taaix mbuo guon ndaangc liuz nor daaih mbuo daux gaux oc. Hnangv nor se yie naaiv dienx taaix mingh muoz se tov guon njiec nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei.